Afiafi loa atu lautou mai moanga sa moai ni vaenga o le aso. A o tau mawhai ei fo'i lo wharua lesi o le siufonga o le tai au fou. Toi whaau au pēa le sui ngā ula lea. O lana tau tua whaau au. I lautou pa ia sa moai ni aso. Ia, mātango fie me umala mo ua whai o tātou tua. E lo soifua ma lo tātou wola i le nei le maso. A o tātou iai aso tau whaai o le nei vai aso. Ua le o toe telefoi ni aso o tutoe o le nei masina. Le o tātou wanga i atu i vai i aso tau whaai ui u toe tasiano na vai aso atoa. Ona mai a foi lea o le masina lona lima o le ni tausanga. Tātou whaau atu ai lea i tātou savalinga se o tātou o atu le totonunga le mūpo le afa o masina o le nei tausanga luafe losful matwha. Tele mea mātango fie ma mea le lei o mea tātou te fia iai ua tutupo i le nei aso. I laulama savalinga whare whatotua. Ia e mese fo'i o lau tautua e so se ala. Tutono o lau ainga, o tutono o lau wharewhainga ruenga. Ia, e mese fo'i o tiu te whai i le ngata o tono o nuu, o e kalesia. E mese fo'i pēr whau e ngā ruenga whare malo. Tātou manatula. E te lea ni mea ua whaia lea tua e tātou te fia ma ori ai. E le asa mai tātou ni whawhita auri. A wā winga Masani ai o le soifuanga. A au tātou tilo ai lea lofo lea tua. Na ia whaafoi ina ai tawaru manga o whaiva ma lo alo whaiva i le nei aso. Ia, ona manino a leo le oli tutono lo loto. Ia le au nanga la e pe ona Masani ai le siufonga o le tai o fau ia. Nei foi la tātou mafuta. Ala fes tātou loto. Tātou momua i se tātou loto. Ion tātou talanoa ai lea. Pe o tō manga e Masani ai le au nanga le siufonga o le tai o fau. Tātou vi le tua i sona vinga.
O le a tatu ifo matalo le tu. O matua pa iai. Atou te pese lapa mavivi I la ua fio a wā. O I lama ua o mātou wola, ma o mātou fia iai. O le mana maola, ma le mana masoifua a la ua fio. Ina ua e finangalo lama ina I whaia I mātou e fōlinga I la ua fio. Ma ua o lai mātou. Whaftai le tamai. A wā na le sea noa lama la ua fio. Mātou te le penei. Mātou te le ola. Mātou te le fia. Ia no le soifua lava le male ola na e whaia. Io na winga ese pe ona e finangalo iai. E teimi mātou te whanono ai. E pe iau nā oa o lau tu sa. Io mātou whanono lava I le whanono o lo iai. Tono o lau kerisiano ona o le whamoe tino mai. Mātou te tau nuu iai. Io mātou fia ai la le nei ola mātou te ola I au walo mātou whatuatua pea. O mātou taritonu. O lo soifua la o fio le pongai leo la. Whaftai. Me alofa whasoa la o fio. O la I o mātou tino. Ngā te lea o whaiva o le mafofau. Te nane o lau me alofa o le nganga pa ia le li e. Ia. Ma lo walo I Yesu Keriso na maliu. Whalama au le sa tauru. Lona tino ma lona toto. Wha momoina ma wha maringina. Na ia mangalo I mātou tangata angasala. Ia. Au to tu manu malo mai.
O le atoanga le o le mātou oli lau Fai'oa wa e saunia la maleala. Ina yo mātou toi fo ia tua ia te o le whaaftaisi li lea. Whaaftai. Ia o i mātou lava o tangata vai mo le se, e anga sala lava i mātou, whaamangalo le atua, whaamole mole. Ia o le nia o unanga wa e sila fia lava. Mātou tau tua pēa i le nei tua lau i kalisia lofa mai. Ina ia iau manuia o lau fio. Ia. Talo fo i ona o la mātou ngā luenga e whai vale lava o wae vale lea. Whaamole mole whanau nau atu lo nganga pa ia e lingi mai. Ia, e te olua ina lo mātou vai. Nāra mātou talo. Mātou ai oi atu i lau fio. Ina ia e whapalpale ina i mātou. Ia i umea uma. I le vi inga o lo mātou tama. Talo le alatu i lo walo i Jesu Keriso le li i marwhau. Amen.
I sile mana yo na ia pese. Ai me se foi la wa tili mana ia ma matongo fio pese. Ile matongo fio le si ufonga o le li pese. Le Fetalaiga i le ali o ainga. Talainga ia tui eti tawalapini. Ia polona suafa e lausi le fia ai e le pa ia o lo tātua tunu o iti. Ia, ai me se foi la lona suafa fa salalau. E pia ona fa alangi nai ma o to te lau fa alangi nai o le Fetalaiga ia palauli. Tātou manatua e le pese foi o mafuai ona tātou o ia iti po palauli. Ioe. E moni lele ia. E ia se malo. E tātou te whanumera mua ina ma whaalaua lunga ina ia tātou langona ma manatu. O le māloa le o lo tau sini uma iai le au kerisiano uma e le lalolangi. Awa e po ai lava le atu no e whapeane o lo iai lava tangata e le tonu i le atua. Peo lau kerisia lau kominisi. Ia o fea foi o iai nā talitunu. E ui ai na ulo tāpua i la filafi ma tāpua i fefefe nisi sa avea ma komi nisi mua i o lātou o langa. Ia a ua tātou whaalongo atua i tala ave mai wa avea ma kerisiano. O loo whenana taile mo linga tunga o le tuspa ia i la tau. O le isi tala e meise lava i le i nei tangata o le atunu o saina. O le isi tala whapea na ui atu i le tonga vāo matua. Le momo linga o le tuspa ia i nei tangata. Ia, o lona winga, o le o toi ko minisi. O le ua kerisiano. Aisea, ina ua tali tonu i le atua e ou le malo lea e pe ona pese mai ai iti. Ioi. Ia tātou wa ai foi na i o tātou uso Mosalemi i Salama. Ua tō tele foi ua. O mai le li o lea o o lo tali tonu i le malo e tu mau. Malo e le aise wha noa. Le aise loimata. Le aise lo toleanga. Le aise tau mui e mauai. Ia. Nai tala fia nā tātou te amatai. Ele ne yaso. Pe on wha manatu mai ele ne pese mātango fia na whaai iai le tātou tāpua inga pupu. Ia. O le a tele ala nisi tala fia tātou te anga iai. Le anga e te tau au na o tātou lotea whaatasi tala le fia ia ma tala fia. Awani tā o tasi ina vo ilea wana o ni tala e oso aere koko mawarunga. Mani tala fo ie e te ia ua lea ngā ili tātou lotu le na futu au mātune. Ia. Au lea ngā whaarono la o lo whalua lesi. Si ufonga o le tae o fau. Mai lona potu au tua na whaasara launga ia i nei le aio Palo Verde tonu o Long Beach. Ia whaatalo whaatua i le ngā whaaroalo. Io e pa io lo tātua tunuu. Ia i ona sā ma ona whaingata. Whaade tala lelei. Whaatei roa ma whaatalo whaatua i au na tutofia le tua. O tau tama whaasau o le langi. Ia e whaatalo whaatua le ngā whaaroalo. Le si ufofonga o le tae o fau. Talofa lava. Ia e whawhei roa e whai mwhaatalo whaatu. Ia pa ia whaaleanga no. Ma lolo soi fua manuia. Langi e mama. Ia o pa ia lava. Mai le vavau. E o lava i le vavau. Pa ia lava ia. E amo ato ma sasa vau ma mafa mai iai le tautua. Ia wale o si o singa o ma malu ia. Mai
e whaafeilua ia tua i le nganga whaaloalo. Nunu atu, whalupolu to tofi, o le atunu, o la lātou whatua inga tausile lātou tausia pa i o tama maainga. Ia te nane foi, ia o te paau, ia ma ainga o lo o wha me melo iai la lātou launga, e whaafeilua ia tua i le nganga whaaloalo. Nga te voi lea, ia o pa i whaare malo, io e whainga malo na lua i te tono o lo tātou tunu i sifo masasae, ia whainga malo tuto tasi Samoa, ia te nane fo il whainga malo tuina manua, ia e whaatalo whaatua i le ngā whaaloalo. Malo le soi fua manuia, malo le langi mamai, ia ai lauia le ang le leima le lofo le tua, le o tātou whetapa iai, ia i mātango fie mai a te iei lumonu, ai leo tua o le nu. Ia ranga te rewa, ia o mamai ma pa anga siu fongo le tai fau, ua mafuta mai fo i le nei aso. Ia se taimi mātou pa i fo i o tō suafa, ma wha whailoa i atu. Ia le whaatalo whaia e urua i tu i nā tuai lo mātou lima lafo mailo wa au, tātou ruru whaatalo wha ma wha whailoa i lautou pa ia ma lautou ma malu maranganga fia maranganga whaafutai ona o lautou mafuta mai. Ia ai autou ona Masani e pe ona tautua ina lautou pa ia ma lautou malu, ia o la tātou insinia, le fionga le whaatono o le ni au nanga, sunga le au Suasua atu le epa, whaafetai li o sua. Ia watasi e ma lautou ona i tua o le uru po o le whamai pekero o sua i fuina. Alo mai. Ia, ai pesela nei, whaafeilua ia tua i lautou pa ia ma lautou malu. Ia, whaafonga pai. O e lango na mai ai se a e a ua e kuli tua mai ai le lango sai le sua ua mai mawai o aso so e loai o le tau tai o aso so e loai o le tau tai Tala tamata e mai le ito mawhiti O nai mea iti e mai mawai mea sili Le uta ale poto e fetala isi ona loto E uta ale vale e pule ai le ti apolo Manuele ia topa pa asoi fua O mea na tutupu tele to e fia mana tua Sema so taibi ane, itawi malelami. A wile ifausi aroma isea so etasi. A wile ifausi aroma isea so
Maela po mai Ina ua ele whaiva na tutu I le tai O ule ama masise te hino I hai E te toe salamo Ua masa a ole I vai La pele Ia tofa a soifua O mea na tutupu tele Toi fia mana tua Sema song tai viane E tawi malelangi Awaile I pausi a Roma I se aso e tasi Awaile I pausi a Roma I se aso e tasi Awaile I pausi a Roma I se aso e tasi Ioi. Moni le foi lea muangangana. Tātou te maua mai I pūlenga le malo tau ua sa pūlea le lanolangi I ona pō le whenga inga tuai. Le malo Roma. Pio na wha manatu mai ai tātou. Ele tasi fo I o li pese lau I loa lo tātou fo I atunu. Mātutua le soifua o na iali. Ia ai e le avea lava le mātongo fio o lātou whatunga. Ia ma o lātou si ufonga. Ia saili, malai saili sanga. Ia peo no tō whafonga mai e le pese lea. Ia na whawhi loa ia loa ia tuai le pa ia o le tātou au mafuta I le ni aso. Ia le pa ia o paanga ma wo ma mai le si ufonga le tai o fau e Masani ai longo le Facebook Live. Ia te nane foi o le YouTube. Ia, ma nisi lava foi o leo maua lo tō mai moa, ma lau tō whafonga mai. Ia, o lo o tō awai whatasi mai, ma o tō whafonga, ma tāpta puai mai. Leo au nanga si ufonga o le tai o fau. Ia, au nanga e le nei aso. O ni nai tala e fau foi. Tātou te whetu whai ma fau atili ai. Io nai tala wha manatu. O nai vaenga e moli atu o mea ua tātou langona ina whatasi ai le fia le nei aso. A ma tātou la sa wha manatu. O wane I ngalo le soifuanga o lo tātou soifua I nei. Te lea mano no I vaenga o lo wha vai ai lo soifua ma lo tātou ola. Aleisia vaenga tā ua ina ne ngalo ia I tātou. O lo tātou ola I se o langa e fausia I meo tala. Tala ese. E oe. Ai eise tasi foi lea pe ua amata ona valulu na ulu wa pe kile ola uyengi kala. E moni atonu sa fo. Ia waile ele mwhai on tau mawhasesi se tala maola. Ala fa manatu atu la le vanga vole. E tau vevesi loni tangata se to o lua. Ran mau kau pisai hoe. Ia o fai fo irisi kala o risi. Ea. E tato te soi foi meu tala. Tala lei. O tala lei. O tala fa afa. Tala fa pona. O tala tau fai.
se anoa noa i o mautala. Tala whaafangongo. E whai lao no tātou moni mauina ni tala whaafangongo. E wai, e tala o lo tātou atunu u mai ana mua. O le ae whapea mai mana tō isi, tailo i sofina ngalo. Ai whapea ale mana tō le tō tele, o ni tala e pe o ni tala whaafangongo. Tala ia tanga loa langi. Ia, le ae whapea mai o le atua leo o lo tātou atunu u iona po umawai. Ia, ai pe o se manatu ia i o le tātou Polokalame. I le lango i tuai le nā o Samoa. Pawai o mea sa o lātou i loa i le nā taimi o lo lātou soifua. I le tau whātu whatuina o lo tātou atunu. Lātou te le i loa pe whape iona te iawa i ei lātou i le narangi. Pawaro lātou i loa ma manino o lātou na whananau mai o lātou matua. Ioi. Lena. O mea uma ia mafuanga. So se tala ia ni ona mafuanga. Ia pe vola una o tātou maua. I tala whaafata oto o tātou ori o Jesu Keriso. O tala e pie na whawhatu mai le tua o Jesu. A o tua atu la o nātala. E tātou te wa ai o winga monio o patatua o tala ia. Tana whawhata oto. Tala nā o ina mai ei tātou ili tuspa ia. Ia. E pe o le lau alunga ala o tala e te taua na le lifa ia i o tātou langona ma o tātou manatu. O tala e le lei. Ma whaifoi na o tātou maua ni tala le lei. I lo tātou a si o manga whaale aso i tu tono le ainga. Tono whaala putonga o lo tātou awai. Tu tono o tātou e kalesia. Ia ro ia le tala sili. Ia e le to e tau. Aina ona wha manatu. E de si ufonga o le tai a whau. Tala leo le tala e le lei. Tala i le whaaro tanga alo tātou tua ia te oe maunala mai a ke riso Jesu. Le isi lan tala le ua ma pu e mai nei le nei aso. Tātou mawhau whau i o se tala i le lei le tātou matau. Ai me se ae sa tāpua ia. Whaiva o le kalesia e whakasā. E kalesia whapotonga ke risiano Samoa. O le ua isi ui nei o lana whono whale tausanga i le ni tausanga. O lana whono tele o le ni tausanga lua afe lua se furu ma le wha. O le ua mā wātu fo i le tala inga. Ia ua se e le laulau a whono fau o le kalesia. Ia wana ngā luenga wha wau. A tono le whaisina māpuani. Pe a mai a mata ape le whono tele o le ni tausanga. Ia a le memoni ai le malolo umi da ufai ngā luenga. Toi vave o na tūlai mai. Tā pena fe au a wale kalesia au. Ia. Mātang o fie le tala. Awa ua o tātou le whaalongo atu ni tala e whaanono ai au whiangai le kalesia mana nausunga whano. E le ua le whaapei o nisi o tausanga. Io e sa afe ai whaanonoanga i ausunga whano i le tele o tausanga umamai. I ni whaanawelawe sa le whaamoimoina ma mawhauwhawina. Ia e ale ni tausanga. Le lava ua maua tulu ua tapena isi ui. Ia a ua atangia le anga le lei o le atua i le usunga whono o lana i kalesia.
lau whāwhano whau e peo na iai, ia, o le ua tūlai mai iai le sunga le toi ina, ia Iosia, oi le whaai o Iosia, tunu moso, le te whono le nā o le awhia ngai mga luenga le karesia, lua awhia lua wha, lua awhia lua lima, ioi. Ia, o le te whono sa iai le teimi o mawai, o lea ua whaasea nei, ia e nā te tau avea, ia le tofinga o le sui te whono. Ia sa tu lai mai ai le sunga ia e sera, ia o le te whono taluai, o le whono tele, ia i le tausanga umawai, ma le ni tausanga. Le la ua sui te whono, ia a ua wala awina, ma filifilia e le kalesia i lana whono i le ni tausanga. Le sunga ia Iosia tuna moso, whaife au toina, e vea ma te whono ia i le ni tausanga. Tō mau le ofisa o le whailotusi, mo le tautupe, ia i ala piliotana pe ta ilima e tausanga atu i le epa, po le saule. Ia ta ilima tausanga, ia o isia tofi mau lunga o le laulaua whono, ale e kalesia e whakasā o le ua toi tūle mai. Ia, o le anganga whaaftai le tua, ina ua whaali lo nanga le lei ma lo nā lofa, a whono le kalesia o le sa titi tō ngoa ai, le pa ia o le malai whono, ia i tono o le tua masanga, le malai whono i malua le e whakasā. Le laua i oisi ui o le a fau ta ape, ia ma o le a ai ma mau atu foi. Ia, o le upua e whai le maota o le tuia ana i whaleolo, ia o le a lele, le manu masiana ia. Ia o le a ta ape le whanotanga sa alo atu i ai, pa i o le kalesia, ia ma wha anu manga whanenganga. I le nei lua mai aso atu toa, ia sa whianga iai lana e kalesia ma le usunga whanu. Ia o malo le usu whanu. O malo le whātu whatu, o malo le whātu whalai, o malo e lautou tofi ma lautou o si o singa o le tauranga i le atua e ala i utou whaiva o saati. Whahoti lama le utu o le whaimea, ia wā le sa ilinga malo, e whawhatu ai tō whā, mane moe, a wā le pa i o le kalesia mana fuafutanga, nei a tai awa e lua malelu manai. Ia, e leanga le leo le atua, taime o te toi o le maafutanga e teinane whao le usunga whono, ia e ina ia maua pea le to malie, ia i utou whina ngalo, ia ai whaasili sili le nganga whaafutai, ia ono o loa wha le nganga ua utou lufi ina ma tofi tau whao, e tusai o mea lofa wha le nganga le atua, sa utou whaasoa ina, ia i le nā lua mai aso o le atau whai ui unei. Ta ape ma te tala le whiroli. Le leo ina e le atua, le toi ta liu, mo le toi ta whoi atu. Ia i ainga e te nane whoi o e kalesia o lo wha muri. Tu i atu le muri papanga. A wā, le alo whaiva o le kalesia. I lana whanutanga o le atau whai ui unei. Anga le leile atua i ala o le atau e uia, ia ma toi ta liu wai leutu. Ina ia whaalafu le muina e le atua, pea o le ala, pea o le ea, ia te nane whai o lungo o le sami i wholonga, ioi, ia mamao ni malafiti mani ta mala, ia awana o tau wholonga, tua ta whalu, ia e langi soi fuamanuia, ia e ina nei, a vea whai le fia, ia mawaenga e toi oso whaafose e ia se tō to māu o lunga o se lo matua. Ona le iu le leo le tau o lunga ina o le usunga whano.
Ai te ina le anga le leimo le file mo le tua lo tau soifua. Ia I vaenga ese o le laulangi. Sa nga ia tua iusu ngā whono te tas. Tā ngā ruenga le kalisia. Ia te utau uma o lo I tono o le laumua o le kalisia. E fo le whamoni le laumua. Lau sunga le pule a tēnā ne whail pa ia o le ai ngā whaia onga. Ia le no wha o a o mau tau whare tua. Ia ono sa. Ioi. Mea ni o maafutanga e le tu mau e o le whaamamau. E hili temi o le a te te amata a peai. Ia ngane leile atua I lau tau whaamori. Ia te nane I lau tau no pia iai. Ia I tutono le lau mua o le tātou I kalisia. Ia. Ma lo le whai o le whaiva. Ia. O le a o lo ululu. Ia ma whaasoa mai. Ia ma tofa mai a wale tāpo inga le kalisia. I vaenga ese o le lalulangi sa tāpo iai. Ia ai. Te sele nei. Ia mori atuai ma whaamanuianga si ufongo le tai whau. Sunga la wau Suasua a tuila epa whaafatai li o sua. Ia ma le sao whainga si ufongo le tai whau. E o wholo whātu. Whaamanuiatu. Ia I tā apenga ma le tu uanga ale usunga whono. Ia se e toi whaia le atua. Se tai au e toi wheiroa iai. Se mai te whaafonga. Pese nei mōni atua I o le whaanga. Ma whaamanuianga mo o tau. Say goodbye, Joe, me gotta go, me on my own. Goodbye, Joe, I'm gonna be road down the bayou. Oh, my Yvonne, the sweetest one, me oh my oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Oh, jump the line, I feel it come home. 'Cause tonight I'm gonna see my shadow me oh. Big guitar, built for John and Big L. Son of a gun, we'll have big fun on the bow. So we are, Afiafi and it me manaya. If I'm a low mo, for a la vela, I pisse maya. Oh, matata, pe, baila, a million ualava. Kuna sa we are tapa, atofa, ualavalea. Afiafi teles, ata, ualoa, matata. Itau si pele le olona ma I fa matangata si sa o pe ya yo se neo fa yo mo o televiso pa fa una patapa I telefo I mamo go jambalaya go fish pie I feel it come on 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio go big guitar built for joy and big son of a gun, we'll have big fun on the bayou. So we are, Afiafi and it me manaya. Angalo umau ala vela vea e se maya e matata ta pe vai la miliona ualava e kuna sa uia ta fa to fa uala valea e fia teles pata ualoa e matata ta e tau si pele le ona va e pa matangata e si mi sa olo pe e yo se neo te fai mo e televiso pa una patapa I telefo I mamo oh jambalaya go I feel it come on oh 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio oh big guitar built for John Big L son of a gun we'll have big fun on the bayou here we go oh jambalaya go I feel it come on oh 'cause tonight I'm gonna see my Michelle Mio big guitar built for joy and big ale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Ia.
si ufuanga matango fio le fionga ya whanana Jerome Gray. Ia, o le toia ina o le musika. Pe ona whawhiwhia. Ia, e whamatango fia ina i fo i le ni vaenga o le tātou maafutanga ma le unanga si ufuanga le tau fau. Ia, e tēnā ne fo i o le tā penga. Ia, o le fono fono tele ale e whakasā. E pe ona o le atau mawai i se teime o le nei aso. Ia, whai ina ai le fono tanga, fono tele o le nei tausanga lua whelua sfo mwha. Ai o tele i mei e se la malvainga o le fono tele. Tau ai na o whamawhana whanatu. E le pa ia o le atunu o foi. I la tau o lo langolangoina. Le vaenga whau whai o lo o tūlai mai le foi o le whainga malo. A le malo tuto tasi o Samoa i le nei vai tami. E oi, ina ua sau i tua le tasi o mata upusa fuli whaala au ma mawha i ai le tō wha ma le moe a le usunga whono. Whono tele i linde tusanga. I le mau o le ua no foilo sa tuia maa e le matanga luenga le kalesia na molina le mau le i le whono tele. Ina ia whaamuta loa le toi whaawawina o le Polokalame i lunga o le auaunanga le TV e whakasā. Le Polokalame o lo o whaingoa ina o le soa le pule. O lo o whaatautaia e le Fetalaiga ia te puala o lo apu. Whaatalatala noa ai nisi o sui minsta o le kapeneta. Ia e meise lava. E le fionga le te whono o le vaenga whauwhai o le whaatutua i le tusa mo tasi. Ia po le fionga whao ni minsta o whaatuanga ma whainga whaiva. Le sunga i la aulia le maletoa le watea polata i wao Fosi Smith. Le maulea po le isi lea mata upu ale mata ngā luenga pia i sasai. O le mafuanga o pai e le mata upu lea. Onai o Setu e awa ona manino ma malama le lei no fosila fia le lautelenga o le atunu e le malama ia inga ma whainga whaavai a le kalesia e whakasā. E momoli ai ia mau e se ilo ina. Ina ia whaai unga whono ina i lana whono tele i le tausanga ma le tausanga. Pei o le ae mata watu i lungo comments i so se vaenga lava sa posti whai lungo o le Facebook ia whaitionga fo i malangona fete e nai o le pa ia o le atunu. Ina ualanga ia mai le mata upu le sa ilo ina i tonu mata upu le whono tele o le ni tausanga. Ina ia tāpunia loa ma uane i toe whaaleuina mai lungo Polokalame le TV e whakasā. Ia le Polokalame lea o lo whatauteia e Fetalaiga ia te puala. O le soa le pule. O lea lae fia whaamawhana tua ia i lātou fo i te e le ulunga maua i le fia. Ia wai pia ana whamaya. Ono o tātou wola i se soifuanga e si o mia i tātou ma whawhatu i tātou i meo tala. Tala e zese. Ina ua utou whawhanga ina la le tala lea. Na matua i longa o no utou tu i malo si ina i whaitionga. Ia le wasenga o whaifi au. Na ngona i ar whanonoa. Na ngona i whanolanga e po hafo ia ni whawhita auli ma ni nai lape fo i o au nā le tua whaifi au.
e o lo whaalupeina ma whaalangina e le nei lama e kalesia nā fuai le upule o le whaawhengainga. Ia, ua e uia ina e le ionga. Ai leanga ua iai ai le au ainga o manatu o whaitio. Ua tau leanga ina. Ngona i alfa nonoa. Ai whaafafonga fo ina auto. O whainga whaavai a le ekalesia e tawala atuaina mta upo e lotea ma fuli whaala au ma mafa i ai ma whirifonga ma fua i tutonu o lana whanotanga i lea tausanga ma lea tausanga. O lea au tala no atuai. E le ai lava sina taimi lava o le whanotele e wha maumauina e si ia i lunga se lima o se whaife au ma whapeane o lau mata upule nei le ai e le whapena sa moai e mise o tau ia ua whaiti o ina ma mafa ia le vasenga o whaife au e le whapena le whainga o le whono ale e whakasa o tapenanga o mata upo le whono ale e whakasa i lea tausanga ma lea tausanga e ta pena mua mai lama i te tono le loto i whale o le kalisia. E iai lava se taimi o le a atofa e le kalisia, e kalisia lava la tauia i te tono pūlenga te tasi, o le asale o le asa ili ai, nia tātou mta upu e ave i le whono o le pūlenga. Ona iai le o le taimi o le a whono e le pūlenga. Ona watu leo mata upu ese mai whale sāma e kane sia te tasi i to tonu o lea pūlenga. A ona fili ma ua pasia ina o mata upu ia o le a ave a wale whono tele ui atu i le pūlenga i le mata ngā ruenga. Ona toi tala noa ina i fo i leo mata upu ia mai le e kane sia i le pūlenga i le mata ngā ruenga. O inala le stepu mulia e pasia ma whaai unga whonoina ma tā mawai ma tā upu o le a ave i le whonotele. Umaloa ua pasia le whono le mta ngā ruenga o a tātou ma tā upu la ia o le a ave i le laulau a whono i le whonotele. Aluloa ta pena i le whailau tose o le mta ngā ruenga a ngai i le whailau tuse o le kalesia wao. Ia. Ma whaia i loa pepa o le whono. O le ala le nao mea. O le process na e Masani ai le tapenanga o mataupu a le whono tele. Ia. A whaila o le ua utou whaafonga atu. O le mata ngā luenga pia i sasae e ana le mau ma le mataupu lea. Ina ia awane toi la vea i tutono o Polokalame whai ngā ruenga ina le TV e whakasa le soa le pule. E leo se mata upo se whaifi au se tō tasi. O le mata ngā ruenga a pia se sae. O le mata upu a le mata ngā ruenga a toa. A whapea lai se furu kasi whare sa i to tono o le mata ngā ruenga a pia se sae. O la lanto mata upu whai tele lea. Me lea e whaamanino ma whaamalama tuai ia i lātou sā te te ma whaahali lo lātou le fia ia ma mai to toa ma mai manino ia lautou te te ma lautou le fia e whaasino a ngā i whaife au. Ua o whaamualulu atu. Toi whaafo i atu au tau whaitionga i atu tau a ngā i lo senga o whaife au e le ai. E le ta pena ina na whaife au. O le whaatala noa ina fo i o le mataupu. I to tono o le whono tele lua afe lua se whono mara wha i le lau mua le kale sia i marua. E le i whaatala noa ina na whaife au. Sa whiri whonga mafua i le whono tele a le kale sia.
e au fia ai usu fono ese mai matanga aduenga, ma le lau te lenga o le ekalisia sai ai. O le palota fo i sa fatino, e le i fatinoa na le au whainga aduenga pa ia le tua, i tofi whaifi au. O le palota whai tele a le ekalisia malana fono i le neitausanga. Le ana maua mai ai le i unga o le whainga palota. Iwa se foru, iwa ea pe iwa se foru pasene, le pa ia o le usunga fono le ekalisia i lana fono tele i le neitausanga lua whelua sforfa. Na toe tūlai mai ai le mata upu. E tū mau pea, le Polokalame a le soa le pule. E to tonu o Polokalame whatino an le TV o le e whakasa. E oe. O lea ula u toe pāsia ai le ekalisia. E le ave e sea le soa le pule. Mai Polokalame a le TV e whakasa. E tū mau pea. Ta whea le mata upu. E le i lango ina le mata upu a pia sai. Ina ia awani toe whaawawina le tautua le Fetalaiga ia tapuala olo i apu. E ala i le soa le pule e whatala noai. Nisi o minsta o le kabineta. E mese lava i le fionga i le minsta o whatoanga whaingafi. E peo vaenga le wo pa ia tua i si vaenga le. E mese lava i le whaamanino, whaamanamana maina o le maisua lea. Le anga wa momori sa wale le fia o nisi fo o le atunu sa faitio. Ta ua yana o le pa ia o le au whainga ruenga le atua. Sunga i whaifi au. Le ala wo whaamanino atu. E le ai e le whaapena ina na whaita uru manga. Ale e whakasa. E ala ila na fontanga i le atausanga mune atausanga. Ia. O whaamalulu atu fo i Josh Joseph. E le na tangata lotu fo a whaina manino le leilau whaafofonga mai lau mori maui nātu malau ame nātu whaafasi tepu o le tapena ina o mata upu awa le fonotele o te tonu o le loto e whale o le ekalesia a mata tuai. I le whaifi au matangata lotu o te tonu o le ekalesia. A whapela o au malau ekalesia a pasia lola e au nei le whaifi au malau ekalesia i o kakomka upu e korula ave le purenga. Io na ave lole le fono le pulenga o le pulenga e iai le whaifi au toi ina le pulenga e iai le whai lautusia le pulenga o whaifi au uma ia ma pio na ta ue Josh ia watula ma ta upu ia mai fo ile koru o risi whale saa mai le klavalea io na fili lea a maua ma ta upu le pulenga ave le fono le matanga ruenga o lona winga e kalisia pulenga matanga luenga e fa solo atu ai le tapena ina o mata upu ina i ho i malua ia ai e paula le vaenga le o manino le ia te po oi tonu lava e kalesia ia i tu tonu o le matanga luenga pia si sae a o iai se se ora tātou a mafuta e sila fia no uia ma e kalesia ia ona Suasua ni mai la tātou tala noa po oi no una iai a o ai fo ila lato whaifi auto ina fa whaeloa in fatala whātul whalite te vale ta ino ia pisa sa e malalato mataupu ia langa o inga e sa waide min ska o leo ok o lona winga o apia ia masalo la po matautu apia ala mangoto ia a ina fo ila e loto ai le minista o fatoa pe a fai moni la el tatu tau mate e kalesia tu tonu taulanga ia la lea la
matanga luenga le cha pipi au ka fiore ai po wai le kalesia e ona le mata upu ia Josh pe o le ai ne nefulo genoli e le tasi se e kalesia e mea le mata upu o te tonu o le matanga luenga pe over le kai valu anga ilunga le se fulu mauna tupu e kalesia e tu tonu o le matanga luenga i ona ave whaatasila peila o le matanga luenga a pia i se sae ne wai whaafonga tu e Josh o a pia i se sae o le matanga luenga o la tonu la ia e ana le mata upu le ana o la tau avea ina ia awani to e whaia le soare pule ia e vaku ia ai kongi i le vai kuloko e le fono tele sinapi whaaui ai sea ua le soare pule le whakasa TV lua le nae maua ai tupe mo le TV ta ino e sole i le loto le mamao nei tangata whaftai le kalisi e whakasale tali ina pea o le Polokalame o le soare pule e whasalalau ia io e o la tātou fesili whai whaatasi le nā sinapi ua e whaia pe ai se a lava ia ai o le talo sanga vai o le tala e sili o na tā ua i le taimile nei e vave o na ngalo le nā talia lo o le tala fiafia ua le tau le mata upu le na tu ue ia ai whaatete mali ese mo tātou langona mo tātou manatu tātou tele i manino fo wai paua le tala pu lea o tātou maua o le mau o le matanga luenga ia piesa sai aua taofi aua ni tue whaia ia e tātou tele mai loa fo po lea au i linga o wa manatu ia piesa sai e aua tātou tele mai loa po ani manatu tāua mani vaenga fo o lo i tutonu o lo fisoso ni mai atu pa i vai lingi tā vita sotongi o ala mangoto e la vea ia piesa sifo ia whaftai le ua va ailo manatu ala mangoto e le isi pito o lona winga la a matatu ai matautu whaasolo atu ia pia o lauli ia la vea i vai maunga a pia a e ilunga i maangiangi aluatua i uta i vai maseuta tānoa leia whaasolo angia i kaunga mangongo vai limba ia awaila piesifu Aropea piesifu po kaunga mangongo vai lima na mangoko oima se kalesina ala fua ia ole au tātou manino ia i se taimi ia le la vea mai mamunu a piesifu ia whaftai whara ia ai o si fsosoani atu lea o le fsosoani atu lea la tātou Polokalame le ni aso le mata upu le whaamalulua tua i pa i o le atunuu a waia le toi ta upito tasia na a whai whiau whaamalulua tua i le eise anganga e whaatonu lo tō pa i e ta ofi e lea i sai la unanga si ufongo le tai afou le ua u whaamanino ua u whaamana malama ua u fisoa soani atu ia tau whaamana malama atu le ia whainga whaamai ia ma ia inga ia whaasolo atu ai mata upu se ia ho o lama i le taunu unga e o ai i marua ia ai e le whaapitoa fo ina au whai au le tapena ina o mata upu whaamalulu atu ai ia ua ia le toi tā ua nai whai au o sea mātou i kalesia io ia mane nganga whaaloalo nai sinapi ia
o te manatu o vai moso e la mea ia faleata. O ala mangoto e la mea ia pia leanga o le isi lea pitonu o pia o ala mangoto. Ia, a masalo o vai moso ia e a mata antua ia pia ia faleata i se sifo, i se sae. Ia. Ai atono o tātou maua se manino ia pe fia e kalesia o lo ia i tutonu o le matanga luenga a pe se sae. Ia. O le a whaamuta i fwena i le mata upu. Ia ona o le vaenga le nasa tau mwhai atuai ia lautou ona ia mar Polokalame le unanga le sifonga le tai fau e tau whaamanino le mana lea o le itu lai balu ia o le tātou whelo inga Masani ma le tātou o le songa ia Lei'ataua ia i le nei aso lua se fulu matolu o le masina o me lua se fulu matwha. Ia toi whawhelo i whatalo whātu ia i pa ia o le atunu whafonga mafta mai ia i le au nanga no wharuare se ufonga o le tai fau. A reu 5 minute te aine le tula fitu ia tātu for peselea ia mo e whawhela i whatalo whatia na mula ulu o le ofisosani mai vai moso la fua le pea vai loa ai nane upula o ngai e vai kele ale wingo le mele ia whawhtai na mula ulu o le mesili whawhtai o le foi o mauatu ia o le nai maurunga leo ino le masina i lau to wham le tausi ia ua mātango fia fo le fisosoani mai ia ai whawhongaia pesela nei mo lau sau noa pe te sa mai fo. Como caída de otro planeta. Ella es un laberinto canal que atrapa y los entera. Así es María, blanca como de día, pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María, tan caliente fría, que si te la bebes de seguro te va a matar. 1, 2, 3, un pasito para adelante María, 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante María, 1, 2, 3, un pasito para atrás. Ella es como un descaro mortal que te condena poco a poco. Ella es un tipo sexual que te vuelve loco. Así es María, blanca como de día, pero es veneno si te quieres enamorar. Así es María, tan caliente fría, que si te la bebes de seguro te va a matar. ¡Eva! 1, 2, 3, un pasito para adelante María, 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante María, 1, 2, 3, un pasito para atrás.
para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, un pasito para adelante, María. 1, 2, 3, un pasito para atrás. 1, 2, 3, vaya, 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 vaya. Iwa minute te ai nele tulai fitu. Si ufonga matangofie. Ia ole o zeli Mexico sa paikia. Ioi. Malana whaafianga i le ni vaenga o le Afiafi. Fianga ia whanana Jerome Gray. Ia malana whaatunga wha Mexico. Ia pe o nou tau whaafafonga mai ai. Whaafitai na mura ulu. Fiso. E tu sai fo o le Suasua ni mai. Ia. O leo pe la ua manino atu. Awa o le sila le vaenga sa whai lama e angai foi le whaatulangana o whaatulanganga o i tu malo whananganu ia le la ua mau atu ia ele tau muli muli ele vai ina o pulenga mamatanga luenga ane kanisia le la pe ona fisoso ni mai ia le Fetalaiga ia na mulau ulu e amata atu i mai moso se ia pa ia ina i mai tele ia o loo iai e kalesia na ia i kalesia na i tono le matanga luenga a pia i sasae ia o fela e anga ia pia i sifo awa pia o le valala na o le ua whane tono i neilo manatu ia e tatia ia whapea ina ne umi le taimi maru ai le taimi le tau fetu na inga o le whata tianga o koi ko ke le ala o Mexico ia ka kori Tasi Smith ia o le ua sau le tasi ma le lua ma le tolu wha Mexico o le ala le whatasi pe umainga pe ngakaya i ngā mea e iloi kim kirifi ia muto karasias au i ka fiolai whawhitai pen whaasavalu Nick Paula Carolina Jung ma lol soi fuamunia wa pe foi Tasi Smith o nai sai pani ia mafuta mai mati ia mawhara fruen tāno whalava ia umare whono e pi mātau ngō fia ia mea whai o le atu tupu e umare le whono so umare kouka o kasi ioi le ua manino i urungalu le longo maua whai i le whaafwhanga lo tātua tunuu ta penanga o le tuto tasi le ne tusanga whai no ngaina man le wha manatuina o le ono se furu ma le lua tusanga o le malo tuto tasi o Samoa o le ai se Polokalame wha le malo
e whaatino i le aso mua o iuni. Aso lea pa u le aso mua o iuni i le aso tonai. Teimi sa mona. Ona aulia lea o le aso lua o lona aso sa, i o le ata pena e le komite o le tā penanga o le tuto tasi le whainga lotu. Whaaftai le tua ua aulia fia e le whainga malo Samoa lona aso soifua. Whaamnatu ai le onus forma le lua o tausanga o le nofo sa aloto mai o Samoa mai lalo o pūlenga whakolone a malo sa pūlea ma te ia ma vaia. A o lona aso fuala o le aso tolu lea o le masina o iuni. Ia whato a pa o i lona tau o manga o le whamana tuina o mea o le fua o le netusanga i lona malai whono i te whau o le savali Masani a onga. Ia sisina e o le fua. Ia amatala mai le lotu le tai au. Ia ona soololema launga. Ia masalo malilenga le au marone malo. Saunoanga le tai komite o ta penanga o le singa fua. Ia na fionga lama le le tumai tai pane mia. Le fionga ia fia me mata afa. Naomi mata afa. Ia o le tai fono lama le o le komite o le fua. Ia ona soolole ma le sisina e o le tanga vai o le tātua tunu. Umalea, ia ona whaatino lo lea o sabali e Masani ai, ia onga, whaalaputonga, ia o soisaiete, ia e te nane fo i le sabali malosi ale nā ma le totele, ia o le fono ao tina o le atunu. Ia oi. Pe o sabali muri aia, o le whamna tuina o le fuai, le tausanga ma le tausanga. Ia mai arola sa varinga ia. Io nalo lo le o le whaili a le malu o le malo. Ia i ana whawhiwhianga ma ana whaalinga e peo na Masani ai a mai alena. Ia ona tutura i fo i lea o le pa ia o le malo ma na walaulia. Ia te nane fo o le atunu. Ia e to e tuu i na i fo i lalo le fua o le saolotonga po lana tanga vai. Ia ona ta ape ai lea ma mahe ai ia vaenga ta pena ina mo le whamana tuina o le tuto tasi o le nitusanga lua filosofu marwha. Ia e ua ta pena whapena le whato whala inga a le whionga tamai tai pāle mia ma lana ka peneta. Ia ina ia lafo lama ia te pena whapena le fua. I le tausanga ma le tausanga. Ai o le ata i 5 tausanga ia ma te pena ia le whamana tuina ma mafa. E ala i so se Polokalame la mo whawhiwhianga ia e sami ai le tuto tasi o lo tātou tunu. Ai tasi la pole aso o le ai ia pe o le ne tausanga. Ia ai o le a lafo fo ina mamafa ia fioanga ia po i tūmalo ia e te pena i la tō fo i Polokalame e whamna tuina ai le tuto tasio tātou malo Samoa i le ne tausanga. Ia whawhiloa in whatalo whāti a koltita lua whare mana o lo mafuta mai malo le soifua manuia laki o le oloanga moa whanua ta lofa malo lava le soifua manuia o mafuta mai Oakley, Northern California. Okay. Malo whaftai. Whapea fo'on whawhiloa ea tu ia la mat. Malo le soifua manuia. Whaftai le whatismai. E amata mai whangaloa e tau mai i mata autua pia. Manuia le Polokalame. Nana sao le mele.
whamaro le tautua tunu lau sunga. Ea mata mai whangaloa. Tau mai mata autua pia. Manuel Polokalame. Alo whaatu mo ulu. Lale. Oh. A pisa. Okay. Ia e whapewhaon whawheloa e atu ia Rosalia la fonga. Lau whala perese. Malo, whawte tele lava. Le whatasi mai. Tele lava. Ia. Ole vai aso o tatu Polokalame se vai atu nei. Ia. Ele tape whaona o se tala. Masalo wa umon whaamanino atu le sungai atu le epa. Le mafuanga o le ai o se tatu Polokalame o se A Le Fai'oa. Ile aso ngā fuon se vai atu nei. Ia o le ale toi mawha iesi whaamatalanga. Ia o le nā ua manino. Ia lautou whaafunga anga ili wha maninonga wha e le whionga le whaatono nei au nanga. Ua mafta mai se uso ia wili whawheloa e tua leanga whaaloalo maloso e fumanui prata. Whapeo e vane i Samoa i le nei taimi. Ia, ai, whaftai o le nai maa ulunga le au ino le masina. Ia, ia te o le uso ma le whalitua e tena ne whao le no whaalo, whaftai le whatismai. Ia, alo whatele atu. Ia, ua mafta mai le tamata ia Lorena Roberts tui le tufunga, maa lolo so i fumanuia. E whapewha ia apineru yele mia, talo lava. Whaftai le mafuta mai le unanga se whonga le tai whau i le nei Afiafi. O le ua te ale fitu i minute e luas fulu. O le fua tutuila ma manua i le nei tausanga. Pia na o tātou maua i ai i le unga o le whainga me le tai. Na sa sola i ma le manu le tausala mai le whioanga o le nuuli tūlanga mua. Ia o le whioanga o aua mala la tausale na o le pai o le po. Ia sa i le tūlanga lua. Ai tūlanga tolu ai le sa mai whangsa, whialo whani sa moa. Tā lofa Maria Heather, ma lo lava whaftai le whatasi mai. Whai mai la le maua nisi fo o toi ina o le motu. Masalo ana paele le tūunga. Se manu e mamao se mua whangsa i le nitusanga. Ia le angai o le ale toi o tele se whaamatalanga i tua. Wa uma foi ona la lafo iei manatu. Whasoa iei langona. E tu sai foi o le Io e tau ia lea upu. A tono whaafonga mai o tau le komite o tu ngā waa tutuila manua. E le iao no tau whaia le tu unga le tausanga uma. Wa kau fo i mangai au waa. E le whaingofie e tinga aina e polonga. Au le leanga ia o lau tau whatautainga o kou komiki. Io e. Whawhetai lama i le mau o le nganga to malie male file mu i le tele o sa. Salo anga kupu mea ia au poru masa wai ua lewa nga whaingi misa i le moanga sau. Nanga i le whaingofie. E pi e wha ta alonga i vai a te o tau komiti i whaingol melea. E wha whetai lama i le loto kerisiano ma le anganga wha tamali o nei au waa. Nā tau te lea mana i ai, le whai mea palafu o le komiki o kunga wa.
Ai o tala noanga ia nai to ina o lo mātou whaatasi nei. Te lele, ma kwa ima mau se mua o le whiaro whanisa mua pe ana lau pae le tūnga. Whai mai rao la lātou whesili, ali so whai. Rai me ure koe whai inko ngā waai, ia o kou poruma. Patua lewa na ta atitia wa ina ua tau fia e tuila epa tūnga wa. Na toi la langa mai lea, haere mea monia, o lewa na ta atitia wa a na ia fioanga. Ua leanga. O le toi la langa ina la e le malo fau lo tūlai mai. Ia, na ave ele mea alofa ta se fulu afe, ale whainga malo fau. Ia fio anga ua ofo mai lava, o le a o mai e whawhifia whainga mea, o le fua ile na tausanga mua mua. Lua afe lua sifuru mani lua. Eo. Lua afe lua lua. Na ave lua sifuru afe, toi whai whaare le ai, na i waa sa i le tuunga waa ile na tausanga. A le mea moni lava. Ia, ona o le nau lava o le komiti o tuunga fautasi a le malo sa moa ina ia whai se tuunga waa. O lau kari ngai koi. Whakawa le mea mongi a o le mauma o le sifuru afe. Le anga o te lea mea o whaale tono o waa. O le fuari ali le na. Koe kiki ale o isi waa e le kingi. Ia ono o whaale tono e peo na iai. E mo ia na toe fo'i na i le lei na i tupe nana watu. Ia le me monia. O le wong ka kikia waa o ia. Ka kikia o ia ia e le kele o kausanga na tau fia mai e tuile e patunga pa. Ia. E whai mai le maua ngai ko i se kōlei mai Polokalame. O whaku ia, o le a wha leo mai ia. Lau tau tāro sanga. Ai le mawhai ona o tūle ia. Ia ngā mako koe karkara ngoa foi le manga ia o ia. Ia i le upu foi le a le sunga whawhengainga o le kalesia e whakasai le a whio anga o whāstouta. Le sa ia saunia le upu wha foi i na o le a whata ape le paia inga se furu ma le ono. Paia inga tōnu ana muri o siko inga foi lea. Le kangi so ngei. Io e. Nan wha manatu mai le whai au le maa le nana. Na whai e le tamaloa e alu e. Na pa ia iai ma. Ia lako mai o fiu e kure. Ia tau a whako whai au kere whako kia re kure. Whai e re whamingoi ma. Pa ia. Ia a whai lau whawhonga mai na iau. Ia. Ole na. Ole maua nei to ina ia. Ia awane i mate le fwoi mea sina le atunu. O whainga mea i le tai. Ma le upula na iau. A whai o whawhonga mai ia. Komite o tunga maa polu musawai. E le malo toto tasi. E le o toe aua lava a lau papa e pe o na iai ne yaso. O le la mau. Tala noa mai iai. Ua toi titi atu tusa a vasenga atu ai le tau o le va lau papa na iai o na po umawai. Whaatasi ai ma tau o lau papa e Masani o na whai ei waa. Lea ua iai le taimile nei. Ua taila lata lamala i le tau o le waa whai pa klasi le ua iai le taimile nei. Ia, ma le isi lama enga o le o mana onga fui o na ia uo. Whai mai ia, na matangofi a whaila ni waa whape na fio anga isa wai ima polu e mise fui o pa i o le ainga o le tai. Ia, o na mana ia ia leo le toi feo ia waa i motu.
Bala au dia mai se sa e va o se sifo. A ho foi le taimi o se sifo ia bala au mai va o se sa e wat. Mangia. Pe o le o mana to le o tilo to le fa mau I na ia. Notes e tustu. To no ia fa fonga mai na ia o. Ia le la wa fa le o lo manatu. O le fa pe mai se uso ia vaia. O le a malanga multina I le fono. Ala lato kalisia ia iulai. Okay. Le ministry I Samoa. Ai au mai ni o lo fanga. O kale koe vai aku si o ka uso mai ava po. Po le mea waru ku malo e ngau le vau. Nga kai lau vai aku pes ko ngā mangi oka e ane mea ngā sa fai mai. U fai si le pa. Ia ai o le ata po yatu. Ina ia Manufui le usu ngā fono. Ia e whaafitai le whae no mai. Malia yata ta alofa lava. Tūlau lava. O lo fa pe mai malia. O le matanga luenga le nā. AI le sui kai pe a fai e la mosa. Ia fongo poe. Okay. Sa o ai o le makanga luenga e kele ai le vai ngā kui. Mea whani ngā e whape ai le leanga o loto. Le la sa o le whaalinga le whape mai ia. Oi foi le ngol le suafa o le matanga luenga na a mata mai whanga loa. E pa ia mata utu. Ia. Le la o wha maunia. Ia. E sa o le leia. Le ngai. E pauala ia pūlenga o le matanga luenga le nai ese mai ai. Ia le anga o le ua minsta lango le kamalo mau o le whaiwhia o le te a kono toe ina mai nai I le va fonti ia whangaro. Ia ai le mawhai au na mawhai ese pūlenga lai titi tasi. Ia pe a whai au whaatasi ia whare sa ma pūlenga se tele tu tonu o le matanga luenga. Ia ai whaaftai maria iata. Ia mana tua fo I fono toe o le au Meredith. Ia o le to tele fo o le au Meredith ia ta ilo iai. Ina ne I se le whaamatalanga ia e tatia ia le anga o le apa ia fo I tu e sai le au nei. Nick Paula, alor so I fo munia, whaaftai le whaatasmai whaapefoi e whaania, epi happy. Ia I whaatalo whaatua I le nganga whaaloalo, I no sia whaatumiti, ma alor so I fo munia, a pefoi laki o le olanga moa whanua, o King T o lo mawhita mai talo whalava, ma alor so I fo munia. I tūlai balu. Mafuta mai tātou wō ia Lei'ataua. I se o tātou mata atu. O leisi tala fia. I le nei aso. O lea ta ilo iai. Ina nei se la umatau. Ai masalo a wasa mali I se lima masina. Talu o na sawa ina sitina o. Ai voi le whaletua. Si vai le whanetua o Sam. Le main eyewitness o le whalawelawe o le hit and run. Sawaina le tina. Ioi. O le mea tonu ale ngō le sawaina. Le anga e le ai mani whaamai o nei mōdi anga na mōdi ai. Io le whape mai ona ia neta o whonotoe lotu kātoliko. Le nā tōnu ale ave I o manatu Janet.
leanga o le au ainga umale o le o merkifi o le lato e kalisia lea. O te leilo lava zeisi e lotu ese, ta ilo iai. Ia e pe o le ua sa o le wa ai whaare mafau fau atu e. Ai whaftai tele Janet, e tu sai o le whaaringa tāua. Io e, o le ala ua maua le tala fia. E whape o le so, ua mawhai ai o na matala le nofo polonga ma le nofo sa waina o sinetina. Io e. Na sa waina ai e le komisina o leo lo tātou tunu. Ma i lātou sa o lo i te tonu o le li o lea ma pule pulenga ia. Ina ia wha sa waina pia. Le li o Sam ma lona whanetua. Io e. Komisina o leo, sui komisina, ia komisina lango, ia manisi fo io le au whaifusi pa u pe o na iei leanga ngana i lātou i le li o lea. Ia whaatasi ei mai e o lo tau pule, whaatasi mai tua o le ni mata upu. O i lātou umaia na lātou sawa ina, e lo lātou pule le amiotonu, le kerisiano, o le pule whako minisi, pule sawa, ia sineitina. Ai whaaftai o le ua tala mai tua. Wheiloa i masiana whanau, talo sia ai ruatu sitina, o toi mana tua e na ionalo. Pe a whai, talo sia pe a whai o tau mātutua e tamaiti. Ai pe o le vai atu e tala wau siu ngari e masalo e se o lalo o le se fulu tau sanga pea. Saloa o lalo ama e se matua po le whatau sanga, 5 kau sanga. Ia. Ai o le tala fia, e isi le tala mātongo fia i le nei aso. Ia, o le o te tala i tua si vai. Malo le tāpuai, malo le whai te talo. Io e. Le foi la o te maua mai le whamatalanga. Ia, i le teimi whaalua o wala uina ai, ia le whamasinonga o no mōrianga leo. Ia, e whaatau i le ali whaipule, le sa vea minsta langulango o mtanga ruenga o leo. Le fionga ia whipule ai, whaimata, sua. E whatasi ai ma Fetalaiga i le li o li tū, Fetalaiga i ala vea, ia po le tō whai a li o le Susuga i le malu o le malo, whatau malama au awa. Ia, e le ngata i lea o le tamaita i a Lise Smith. Ia whape fo ina le sunga i a Sam. O le ua o tau sila fia uma ma manino i lau tau mātau ma lau tau whaafonga. Ia ua toi tolo le whaamasinonga. Ona oni vaenga se tolu. Na vaenga mo mua e whapea ua toi tolo ona se Italia. Le apili ina o le te tala ina mai po le pēla autinga mai o sunga ia Sam. Le eyewitness o le hit and run. Lona lua. O vaenga ua mafuai o na toi tolo le whamsinonga. Ina se Italia le unga o le toi apilina o le taro sanga. Ina ia whaase e tuangalu ia le tamaitai whaamasino kalasa a toa sanganga. Ia mana vaenga muni po vaenga lona tolu lea o mata upu a mafuai o na toi tolo le whaamasinonga. Ina se ia ave se taimi a le lei, ma lava se taimi, e tapena le lei ai sa sila fia a le fionga le keisi.
I lantou uma cases mai New Zealand. E a ngai mau, ma mori mau e malu se fulu leo leo. Ina ia maua ia iso latou maninonga ua lona winga. O le a pei fo ila ia le fatino ina o mori mau ia. O mori mau e lua se fulu ma le ono. A leo leo le taimi o le whaamisinonga whaanoto I fale, le tribunal. Ia e peo na whianga iai nei vai aso o mamai. Le la ua mafua e ona tolo, ina sei ave se taimi e skaki le iai ngai keisi. Ia, I mori mau wha Samoa ia. Ia, I le leo na avatu ni tangata e manino masila fia le lei e ali keisi ia. O ni matua I professional interpreter I le ingangana umai e lua. Ina ia awalama na ia se whaadua fesasi o la lātou ta pena mō le whaamoi moi lea. Whawhela in whatala whātia ta Sinta Seve o Nick Paula ia whapea whoi ia leuso ia Paulo Ioane Tele Soma ma lole soifua ia whaaftai luto whatasi mai whapea whoi na whatala whaia Ronda Wright talo wha Ronda ma lo ia o vahenga na o mafua en toi tolo le whaansinonga. Ia, wa ulei lola. E mau te tū nei vahenga ia te au whai o te talia ia leanga sa u ko mumu whai au ia kei mua o ve e koe o aku whai vai asola nei, le so. Koe o aku whai koe koro. E monia, ale o te tolo. Ia e no o whai tau atu la I vahenga ia e tolo. Po a mafua e ona tolo. Nei e tāua. E leo ni porokiki e lea leo mafua e ona tolo. Koe saurora markala fia leo o te tala I tuasi vai, oka. Maka ngofi. Wa te I ane mea. Ai o tūlanga ia. Lea nau tau whaafonga ma ua manino e lau tau silfia. Le taimi o le tribunal. Lua se fulu ma le ono moni mau. Le whaonga ina isi moni mau. Ai o ane le taimi o le whaamisinonga malu se fulu. Whaamata o le asau tau tali tononga. Ai se a ua sanga kele I whaapeangi moni mau. Orona winga. E maua whai ae le mea lena I le tribunal. Fasili atu ia li o I le keisi I lana loi. O le ane mea ua. E whaamata maro o la pisi uma mea. Ai se a. Nana uma natua. O mea nga whai eresi moni mau koe sa voi eresi moni mau koe whai koe wak voi eresi koe ki e koe. Moni le lei. O le asau tau mātau sa mo e le suinga o le ofiso mare matanga aduenga o leo I le nei whaamsinonga. Te le whaamsinonga o tātou o na nai le whaapunga ia le lava moni mau. E le whaatoa whaia fo I le tausanga le nei. I nei masina nei e lima o le tausanga leo. I le upura. Po le tausanga ne te atu nei. Po punga mai kongo makanga duenga o leo. Le lava moni mau. Ai o le asau tau mātau ma sau tau sila fia iai. O ani whaiwa whaare mawhau tātou te maua mai le mele nei. O le umakwai ova moni mau. O ki e resi lava I lunga, o resi lava I lunga, o resi lava lunga, o resi lava. Ia tau nu wai le upo a Filipo, o le upo le pese a Filipo, makama o le whau ula. Ua whaala lava solo. O makwai ova lava ama ia moni mau. Ile nei lava whaamsinonga e tasi. Whaamata e toi tupu I se isi whaamsinonga le mele nei. Whaamata e toi ali mai le ova ma le taila lata I le se lau moni mau. I se isi a whaamsinonga. Ioi.
taofo I loko mat fau so le ringi mea. Le wana pepese le matanga aduenga lea. Le lava moni mau. Le lantou pese Masani lava lea wow tau sanga. Ai ua whaafua sei lava o na sui. Ua matua I ova lava moni mau. Lava. Malu se fulu moni mau. Sau ai le lua se fulu ma le ono. Malu se fulu. Sau ai la le pese le na Filipo. Whaana lava solo ameng. A makura le ameng. Eki e lisi ameng nei lungo lisi ameng. E whaakau pe lisi mori mau I kau au o lisi mori mau. E matautia. E makaukia ia koe ngā mea. O leisi la maenga e te tau ao na. Le maenga lo na lua la o mafuanga o mafueu na tolo. Le whamasinonga le so. Le talo sanga lea na ave. Ina ia whaatea ese. Ma ave ese le whamasino lea. Le ka koke wa aia kuyaka. Tuloua le tua. Malau fuanga pa ia e ala le tangata. A o maka o le whawhingi jole ka le pepeki o maka o le whawhingi. Le mu ula le wali la nguku vali a koe maka ingifo. E mkau kia. O te le iloa po whesa wailo na atoa. Kere mairo. O a ungi o le a koa uli kaunga mongongo. Nea o whaisa o tuala utala I lumai. Whaafonga me laula. Whaamone la se o a inga tau ato o whaafonga mai la Polokalame. Se whaamaramrama mai apo whe so mai kalasa malonga ako. Le sau le vaenga lona lua. O mata upu wa tolo ai le whaamsinonga ni. Whaatali le apili na o le tarosanga. E kongi whafolka mai kai lea. Ona o le la vea. I le fete ina inga o taofi mamanatu. I la le tula fono. Polo upu foi le whaapeltani o le conflict of interest. Salo e whaafonga anga na tunu. I le whaatala noa ina e le Fetalaiga ia asiata. O lana malo ia. I le Polokalame le potalatua na pōia. Ma neia ia o le whaamaninonga, whaamalamalama mainga. El sunga le ilo ia ia sauni. Tula whono ia. O lona winga. A manatu atu la I te tonu lava o le loto I whale o le whaamsinonga lo tātou tunu. Oka I se corrupt lai ei. Langa I tolu whaamasino ia la vea I tālo sanga whapea. Le fia iai I la tau foi o lo whaamasino ina. E le te tau na toi se I taimi o iloilonga o la tom taupu. Sui mai nisi li whaamasino. O ina le tolu le ali sui foi ngai ke pisai ngai. Mua. Whaamasino mua na te ena I le sunga ia talapaunga. Le whaamasino ta maita ia niawa. Mata tua tangaroa. Mailo na ilo ina. O le mata upo talapaunga. O le mau o talapaunga.
Leanga ole fionga le tamaitai whaamsino lea. O ia lea sa ia whaatautai a mua. Whaamsino o isi fo i tamari o lea tunu u lea ua i tanu malala. Ele manatu la ale sunga ya talapaua. Ele ia ki a koe mai ele asingi lea sa ki a i ukoi oia. Ia le mai ma king fai popo. E koe ki a koe maskamo kala ia le asingi lea momoria ia. Ona, o le tamaitai whaamsino lea. O le ale tali no tau mawaina. E le mawhai. Leanga ona pau lea o le whaamsino. Ua manino la na sila ma ua mana malama le lei. I vaenga ma whaalau ese. O le mata upu leo le plak tukio. E pe o na mori ai ni fui tamari o le atunu. Le mai, king fai popo, talapaunga. Saua iloala i tua mare si o le tali e whapea ato e soi se isi whamasino. O luna winga o le tausanga fau whato a tūla i e talapaunga e tali o na morianga. O le ali mea leua kam fai se fer kaimi. Kam fai whako pelau ur whai ngore mea. Ia umale whamasino mua le na. Oi la le si whamasino. O le fionga ia si mativa. Satiu si mativa. Whamasino sili. O le talo sanga le fio anga o whenga. Ina ia whaasetua ngalu le fionga le whamasino male no fo ia o tau manga o le iloina o le latum ta upwhatanga i ele lo fina wai ma le fio anga o le wa. Nan mafua. Ngai kakoriko. O si makiwa e lo pope. O le fio anga o le wa. Ia, e na o sina se furu pasene au nei tangata lotu ese o loia. A reiva se furu pasene a do le fio anga o le wa al katuri koloma. O le kalifo i le kasi. Iri whaipi o le a ave lo pope. Ma me o le o le alsa o le tali. E le a vea le a wai o le whaamsino siri le kalesia katoliko. Ma mea o le whaapito tasi ai le whaingo le whaiunga. Pe ase ei. Whaafeilo e tūlanga whaalolo ia Marili Kolose o Luis Mawili o Tila whapefo e ana whaafeilo a infantalo whātul whatasima i o Mara Flow tālo whalapa mālo lava le soifo manuia ia whapefo i a tamaita i a sāwhata la pana ta lofa. Ia no o mai lole ia mai kai no kalasa. A le mātongo whiela ia o le whamini nonga ele. Le fionga le lo ia songa ia sauni. O inala date i loa tua i fua i le talia kalasa na ave mo le tūranga lea. Te a konolo na to rua e le oia. E lotu pālangi la ua e le lotu Samoa. O le makua kalapelo. Tātou i loa ma whaiva o le meo le te a kono. Ioi. A whaapa ia ma wha au uina ni tofi.
Whae wao te akono. Ia, a o loo pipi mai ai ma le ao tau ma tau o le whare tua o te akono. I le ao tau ma tau i le pito i tua o lona li te akono. O lona winga. O loo iai ai le whatautonga ai tasi. Ma le whaapa ia ina whatasi. O le tofi e whai whatasi. Le anga a alu le whaafero Afiafi i ari te akono mo tau whale tua. Kalasa. Ua ke o lea lea kungu. Tainane la e lotu palangi o lua malo wali. Ai lotu Samoa le ulu po o le kua ia i le maliwa tu au. O whaile loku palangi kongo le whale, ai whaile loku Samoa i lalo le mango. Po lalo se whau i ngā kaina makawhanga i ngā ina meo. Le ai. Ono o i tonu lama o le loto ao le kalesia e tasi. Male malu e tasi. Kalasa. Ua ke o lea lea kungu. I te tonu o lona whale wha masino. Wha whailoa in whadala whātu ia Elaine V. Leps o lo o mawhta mai. Ia e whaata lofa whai mwha whailoa e tu le whionga ia pei. Ta lofa pei. Ma lo lama le soifua manuia. E le mata watu e whaisi umi o le keislea. Ona o lea o lo o tau lai pea le whata ua ale matanga duenga o leo leo. I le tau wha leanga a Sam, defamation. Whato a o lea i le mata upu i a whepuleai. Li o malise, se tātou tā lia nei vaenga. Tonu e tau wala mai ai se pitanga. I le case o le hit and run. A wae leo i ai se mōrianga whaasanga i le ula lea sā mo masaramia. Alo, whaftai mōr whina ngalo so son mai. Ai moni le lei. E oe, tātou mātau atu fōila le pisa mai o la koe inga le pisa mai ai. I lona le malama po le ale mafua anga o le tolo so o mene o whamsinonga. E oe, se ua le vao no ta pisa atu nei. O mea uma e sau le ngoko le ngai kamaloa. Ua le to e tali tonu i ai tangata soifua. Se tangata soifua e whaiso na mafau. E pisa mai lama e leo sakangaka o koe kari konguinga i le lalo langi nei. Ai whaaftai pei e tu sai o le soani mai. Ia wahanga ia pe ona pisa mai e nei whaamasino. Ia ona pisa i lea ua tae whaatūlanga mai e la tau whaalongolongo atu se tūla whano. A le manino le lei i le whaatala noanga a siata masauni. So le e te tau i le whaamasino ua ngai iai se te e whapea. Ona maa ai ma tilo mamao i tū e whao le mataupu. Ina sio manga o le mataupu. Ai se whete na inga o mataupu whapea. Ma lona lo whaiva atu e wha. O le ale me silio na tāua. O le ase vaenga e silio na ai mua ma ai tu toa lo i ele whaamsino. O lana tautonga. Se whaukara i. Whautara i. Ma e o le pito e silio na tāua
I le whaai unga te tau na whai. Aru e sero. Aru e sero. Aua ne I whaauri uli tōre manatu. Aua ne I whaia lava iai se isi lama whaafia ata mai po se isi a whainga tonu. E whete e nai loi I manatu. A mai loi lunga le tautonga. I le koe kau wha mga kuinga se isi. O le lo ia lama e sile o na malama mata mai tūlanga whapea. E le ai ua iai a le tūlafon. Ia, a o le vaenga lai pito sile o na pe e tate maniti au tatino I la tau whaalongolonga. Le anga o le ngata I Samoa le tala ave I mata upune. E o le waa makanga karakarangoa I lo ia mai si wha masingo isi ai misa I New Zealand ma Australia. Lea la tau te no nofo malo tau manatu mawalunga ina ia sao fia au tau mea leanga ma au tau tonga fiti leanga o lo whatino I te tonu olo au tau matanga ruanga. Ai ngalo ia te au tau le tala ave I le atunu. I lona tau le leia. Po o lona tau le ngaina. I au tau pule pulenga whate volo o lo whai. Ioi. Se leanga. Se le lea alu lofa o nei tangata I a Samoa. O ai la u te tau na tūla I ane e tau whai se manatu le tūlanga lea. Mingska, o la sau whafofonga iai, o la sau matau iai minsta. Whamata te leo la ngona nisi vaenga e tau I itea ne ai lau I tenga. Le mafofau. Au na le atunu. Tanga lue o le malo. Ta te ia lo tofi taitai, lo tūlanga taitai. I le koe kau mia I la lo. Leo o sila fia uma I le laulangi. O uko kai kai. Ai a watu lola tangata malona langona whapena. A leo waka u kai kai. O au kai kai. Mana ia o upu o le suinga o tofia. A le laulau a fono le whakasai le so. No toi wha manatu e le sunga ia e sera. Le taimi fo ina whato a nga ia tua I le no foa. O le tofi te fono. Le kanisia. Na sau noa tua le te fono I le nā taimi e sela. O le ngofoa re ngai ke ngofoa I le se ngofoa wharui. Opu e pie longo maadie I le whaalongo a le tangata. Ai a manino lana sila malana tangatangai malana mai moa. E feliu wa ai laina mawai laina o mimi longo mata tosi ese o lo tu si ai le fai upura. No foa e le se no foa wharui. O oio le taitai le lei. O oio se taitai siliona. Alo ia, mamana ia e tangata. Ai le ngata ilea. O oio se tangata ngalui. O oio se taitai. Siliona lofa ia ila tua. O tūlanga nei te tau o na sila manino ia I mene o minsta. Tūlou au tau tofi. E le whaatonuina e le matapia le manaia. Lau fionga le tumaitai minsta o whamisnonga.
Awia le tau mua alo lo sa ina ne e pe ane fa pe e le ai le anga o le isi lea poutu toa malosi o le tolu fa tau ngai finga malo le tu o le minista ia ona o sin awa e le ai o ta awa tu fa mole mole awia e tau ona iai se tofa fofola se tofa Fetalaiga lau fionga tu mai te minista. E te wha manatu ai mea nei. Ina ia aua ne i ulangia le whainga malo sa moa malana wha masinonga. Iwe. I le vasa lao ma le lalulangi. Le anga o mea o tutupu mai. Le wa mataon tala noa ilo ia ma wha masino isi atunu. O le tausinga leo le tulafono i Samoa. O la tau fesili na o le fai. Se ili liwa ne lai le vaenga lo na tolu o mata upu na mafuai o na tolu le wha masinonga i le so. Se ila vase kai me skaki ai. Ia keisi isa wā moli mau e malu se fulo na mata ngā luenga o leo leo. Pia no fai atu. Pepe se leo ki kele le laku, pese fai so o e le lava moli mau. Ai se a lava i le nei wha masinonga. O kangi moli mau. O le wha masinonga mua le tala wha solo pito sa mua ma na wha masinonga. Ua la laka i le se lau moli mau. Ai le so ea mai sisi me. Ai so e fia. So e mai kongo na mkanga aduenga o leo leo. Ua ovangi. Ua lavangi moli mau. Ke ia ua ka makawhea wha fose i aku. Le pese ma le kauloko le sa Masani ona whai e le lava moli mau. Ela. Na mafua ai o na taro sanga atu keisi. Se kolo le wha amsingonga le kausanga whau. Le ngai o atu fo i Samoa malolanto manatu ala ama kwai fele lei I fafo la ko karinga I le masa sauongi ngangua leo Samoa au wika fio lai. Tofi ma walulunga. O le matanga aduenga o leo. Ai fa sa hen nga fai de mea. Alo fai a ta inoe. A malo mai ngai sa bali sole. Inga le malo e kom singo leo ke mi vol sa bali a fe ko ai ma de waki vo de ia pia. E unga ma de pelepe le waki. Ele malo le la ar ka maloa. Masiasi le atunu uyan na whainga malo. Ele ngata o le matanga ruenga o le whamsinonga o le matanga ruenga o leo. Taita ia o le atunu. O le ase fofo o le masiasi o le atunu. Ile tala ave I fafo. O lau tau feelinga lea. O anga vaai o tangata na o tau fili ina e avea ma komisina o leo. Leanga e les komisinga na kou ako ari le malo le o tula I mai nei les komisinga kou ako ia. Komisinga o nga kofi lo kou kaimi. O le tua inga komisinga leo ngau ko fili. E mawai le masiasi ma le whaalu maina o le mutanga duenga leo. I le mai moa ma le whaalongo atu atu nui fafu.
O le me enga o koufilia, mautou mawhauwhauina. Wa kaunga waku se uka masiasi mo Samoa e ngi kai. E se avai ngai fio i se whamtalanga. Ma se langona a se manatu fo i le nitai. E na aninga i te tono le ai e le o mauta fono. E le ngata o le saunuanga le afionga le sui parimia. E na i fwere Polokalame o le sore pulena saunoa e le fionga le minsta. Tasi le fono. Tasi le fono na tō lai wha tasi umai la ua mai le fono. E le iai le iloilonga o le mta upu. Aisa, ona o afianga o le fionga e le minsta o leo leo. I le laso tanga ma le o lo moria. Ma fuanga na le tūla ese o whawalo. Ai tūla ese le fionga i sunga i la audian maretoa. Ona o lona fianga o ia le la vea i tangata o lo masalo mia matua ia i mata upu. Ona o tua inga le koe inga le koe usar mo lo pisa mea ngoku. Ko lo maraka le whakau i o langona. Le ana tua ia ai. E sa ilele ia la auli. O lea i loe la auli le tangata na maliu ai ia. Ka mai leo vaele. Ka o mariu. Le mafuanga na le tula ese o la auli. Ona fianga i tono le mta upule. Au tau whaafonga leila i le whaatala tanoanga. Le na sa unua manino mai e ia le sunga le malu le malo. Le ingoa matua. Ia la vea. Le na whapea mai e ina ua uma na whailoa i ma le minsta, ma la auli, ma le komisina. Ko e whakalofa fusia ko de. O le ofisa whaalia tuai le nganga fia o le. Ai a kore vai aso e koe a mea kuia. Fesiri o le hale ngesu inga fau. Langa o le fia o le whakaunga mani miska. O fea lani whaase e tuangalo. Ia. O le ua sumaltasi minute te ainele i tu lai valu ia a ua tuta fo i le sa o no dato malo. Ia ua to ai tau nui whanua. Ia alumaya. Nau tō whaafonga anga Samoa. Ia o le ni liu atu e whaafeiloa i le dato uo e Masani ai. Ia ona whaawawone o le dato tatanuanga. Nganga whaalualo e whaafeiloa i atuai le sumai ma le tanmai o ao Lei'ataua. Ia sumaya ma fiamaya. Ia ma whaatalo whaatua i le nganga whaalualo ma loro soifua manuia. Kia alofa soifuainga ia papefoi lau sunga kulepa ka ko Polokalame o ngai aso. Whaafonga ka poa e ka kua kungu i ang kuranga whaarupe. Ia whaafelo aku maranganga whaafikai, maranganga fiafia. Ia pasenga whaafengainga. Ia marosu fomo marangi ma. Wakron kula oke soifuainga o le oke makua alofa Ia panga foi le ngi ia la leo sole o whaiang iawa pe o ma ua maskoi ingo kuila epa fe o kikei. Ia, a tono na wai ma watonu mai a. Ia, i le whai unga o lau saunuanga, ia, tūlanga e pe on ma fuai fo, on kau si i le leo ringi e fiafi. Ia, ono le lofa lava i siu tātou tunu umana mtanga duenga. Ua, ta ua lea ma ta ulea ngaina i le mata watua tunu ata mamai o le lalolangi. Ia, kadua ingai poro kiki e lea sole o lo whakinga. Ia, sau no ia po le ase. O makangofa masi kamo mau fo le hanta nge kai au ngwa longo mai fo kulanga fo famsikonga
ia mai vai fole fai ma kala ye fo nge ia o fa ko fa mai mau ia nga ko sole ma ia kere ka ko team o fa kio o ko kere ka ko team ma ko for ka kai malanga wala a pe la fa ma ku ya ro pe o ma ku le pe o ro ma ku ia ia ma ko fo nge pe o ke ngia vai ia o ke le o ke anga Ia, na o ke ma ku le la makari ia pe o ka ko ma ku ia ku le pa ma o so fo inga ka ko ia ka pisi a kwai e faile i mo a ka ke pa lo a po la me o fa mai ka ko ia ka ko ka mama ka ko ki ma fo i ka ko basenga nge ia fa no ko nge yo ba nga ya sia sa nga ke sa mo ia ba nga ia o lo le ka nge ma fa ki mu wa pe nga ia ai o ka ma sang yang yo ma ko ku nge ba ka fo nge o ka ko winter wa do fa so ku le winter ia ele se me fa ke ia le kulanga lo ia ke mi kulanga masangi lava ia pa mo fo o be vera ke le o ko ma ga fo nga ko e vai vanga ka fa nga fo il samba nga wo Ioi. E peia ona o whaamatala nā tu le vai aso mo vai. Le taua mātou i nei. Ia, o le masina fau e official ai le sama mākou. Ai o le mea ngei o le A Le Fai'oa i masuera. Ioi, whatoa oso mai ane matau le la ua te ale tasi la lata i le lua. Ai sa ua o le mokua vevela. A asa. Ia ua maari lili mai le kai au ile. Fa malu voi le pe a pa uni timonga. Ia ai malu ru. E pe o fōringa nā o le tau le wa e mātou le te mili nei. Ia a tonu foi o la Iese swinga i le mai aso ta ilo iai e pule ale ia o kako ka mafo i le langi. Ia ilana wha asoa alofa mo i tātou i le aso ma le aso. Ia. mo la Ai il fa fonga anga le tunu. Ia ai fofola mai a po dase mata upu ina ia ta amata ai ia onga ka fera fo ia ile maranga fa ro le tau pe le ama ka ku me fo nge yaso pe o ka au le sa pa pe ama ka le ka ko fam singa fo ile anga i ba fo le si vai ma o ia sam si vai ma li o ma li se ma pula ia le sa ko ngaongi ka au ia ka pe mai wo ko po fo ila o le o ko le so coffee vaso le as cors fulo me ia o ka banga ko la vale fai ai mo sam foi le kulanga foi o langa pe o le sa ku e fenge se fulu le ulingai o le foi la o mbale banga nga e po ringa menga si vai le kala ku e fa ku foi o sam ai o lo ka pe ia sam si ia dia ku vai aso le pe o me fonga le o kupu mai le so ia me se ko kelo la ku vo sa mai ka wa ku o foi ku kulilo le mka ia le o ko po sa so le vai aso la so ko foi vaso le ia o foi lan kolo le songa ia o ke salo e ku mo me ora ma kan pam singo ia po ko ka mo fo se sia so e a ma ka le fam singo ia ai le wa ko si kinga ia si vai mo le ngalo kolo kan ngi kinga ma sa wa inga lang fa nga ngi ku ra ko ka ko malo o le ba kan ki le malo a vesi kinga pa ka si mo sia nga fa nga o lo ka sa mi lo ka pe sa mi se si skami ai o se va nga fia le mai ka ko ngia so wa ri ko ia e si vai sia nga fa nga a le lai ki ka mo ki fo i mai ka wa o lona winga a Lei'ataua o le ana whaatino nei le sefululua le mata upu le na e whaasanga i le tālsanga fo i le ina ia pei o le mai ia Sam. A pete i anu la o lona winga la le talia i le mata watu. I e le karia sa mai karia si vai Ia. Le lei o le ala ua manino o lungalu le vaenga. E le i se whaamtalanga o e maua o le nasa ia nisi fe o tātou sa autou wheloa i mai Samoa. E le se vaenga o manino mai tu sa i o le vaenga lona lua o le tolo ina o le whamsinonga le so. O no le mta upu foi le tau ave senga o le whamsino. Mai le longa o le mta upu. e fori ko mai lo ke an ka upu nga e le o ilo inga ka upu nga ai ka foi nga ka upu fa ka wa
ele leila pe akolo kolo e ma e malo sa mo le vanga le akolo kolo fa inga sa ya kasi fo nga apidi ko fa fo Mo, kalu ai le vai akula va fa masingo le kala fe ngai ia le ku yo o fa masingo le ngo kulanga fo ngai va va la kamba mali mongi male mala fo ku ya le lavo ku ulava e fa ngale fa masingo ke lopo wong e fa masingo sa mo o ke le lopo le kulanga wala i onga le fai onga suile e fa masingo mo le mkau ai ele lo ker mkau punga nga pon bele ngomba ka waku sa ila nga kare kuskusia fo ngai fa makala ia longa kulanga fo ngai e bepe ia ma fa masingo ngale ya ki kila ko na pa ngono aku pela wango o ba ile le kusi ai sa ko fa ro po kala ma ale so fo ia asiaka o fa malolo mai ia mafuanga ia ia. wala banga o ka fai kau au o fa ngo fie fo po kala ma al kau ka ia ngo ko fa ro ku ia ngo mo fai kau a fa kula fai kau mo me e mpa o wala va le fe kau yo o ka kau pam singo sidi o kau le pam singo sidi o nga sui le pam singo ke le lopo dal maro si anga ma se kulanga ma se process e pai la ko le me ya ma ko fo ngai me o pam singo nga su fo inga ke le ala vo o kula fongo common sense e banga ngau ka ko kula fongo fo nga e ni i lava yonga ya inga mangi kulanga e fenka nga ba no veses yo kulu le lo ya kilo menga al kilo kula fongo ma e lar kula fongo le kula mengele for conflict of interest ya e fa nga e common sense o al kanga ka le selo ye fenga lo aku se o le mela fa E moni, ne ta ua lau maua tu lau whafonga ia lau nanga fo ia Fetalaiga asiata. E sa tatanoa mai malsunga ia sauni. Sunga le lo ia sauni. O le matanga fia ia o le vai ina mai e sauni o tūlanga ia e te tau ai. Ona le no fo ia e se wha masino e se loi longa o se mata upu. Pe a whai o loo iai ni whetena inga i manatu. Pe launa e tau o conflict of interest. Ia au le ae pe e atangia mai. E pepelo mea ia la umai e le lo ia kakou. O le mafuanga voilana pe o le e te tau mai o kau a vau a kuai. O ngai le mangai ke le o kangaka ia o le kako ke whaalo iai. Tātou te vaai a lunga iai. E pe a vea la tō mwhai te tainga i ni a mio e te tau ona whai. E se wha aukala i. E monielo saunanga. E monielo saunanga o te taua ia a manga koa ko whai rana whaamasinga siri. O re fwoi ke e whaamasinga siri le karsanga a whenga e aru e sei. E kolu le whaamasinga ia e la vea ni tūranga lea. I te tonu o le matanga duenga o whaamasinonga le tātou tunu. E whangonga kia le kulanga o iei, e re ngaka o le ofisa o whaamasinonga, sau le ofisa o leo o le kako kongu. Anu kai vaa malane me o iei ari. Ioi. Wale mau kongu ka ngaka o le kele o nganga o sa le ka ke vai aku iei. O mea e whaingo fia ka ko vai. A te whainka vai al vaanga lei. Ia le whainka ki kiro kinga le whaamasinonga le whai. Pei o le whaamasinonga le ronga le pelo sam. Ai leo se whaamasinonga i loilo e le sao o le whunganga o le mon mau sam. E leo i loilo le sao o le mon mau sam. Ala i loilo le pelo sam. Ioi. O e la tele o matauina e tau mwhai sa ili mai ni mea o ngā i tono le mori mau. Ia o a vea le mori mau a koa i la koa wa ai e leo se mori mau au ngā. E whai alanga sa ungoa i ere ming skai kongo le mau ka whangu. Ia, makau ia koe ole le longa o le sao o le kala sam. E mau ai lal mele maka oila ko le longa le pet. Ai ele makau ia foi kasi ale mon mau vai. Kasi ale mon mau le nga vai kelo me nga sam. E ka kau ala nga ili ka ili le mon mau le sam. Ia o nga mau ela ia le mele la ka sa ili ka mingi o sa ili pero sa ili pe pero sam mai le sa ili le.
le whamaongi o le mo mau se. La ve whaua Lei'ataua. O whea ua whai e le si Sam. Le ka ua e lau kamale Masani kou karkarangoa i il whatartanoanga o tau e siali foi le ka nesa o pulotu. E whapea o le eyewitness mo i ala nga o le Sam le ka ua o Sam Longkon. O whea ua whai i. Ia, makau le foi o le si Sam o maliu. A Sam long kolu le diangin. Ia la manguia Sam nga mai le se o ke le po fe mai nga kala masalo o le whapea mai o mori o le eyewitness. Ia whasinga o makwara ngai ku ma whamea o le eyewitness. Anga mangi ngā kara kamara ko ia oku o maliu ia Sam mai oku le se ka vale me whapenga. Ia. Ke le lola. Ai kasi lawan mon mau le nga ai tingo yai mai le ku mo kemi. Nga Sam le sua le pat kemi. Ia. Paunga mon mau ai mar kemi. E kau su e fa mau le mon mau nga pe mo i pe. Ia ai pa ngo la mo le ke lo ngo sa ka pa lo ki. Wo su e pelo Sam mai le su e fa mau yo Sam. Ia mo se su e le ka wa Sam. Kasi nga le o kasi nga le konga mai lo su e. Pe mangia kara Sam yo fa ya la ko. Ala nga e le wo kasi le mon mau. Kasi mon mau fa mangia le fa le i. Ele am kainga fam singo. Kasi le me ka wa le mo kala mai ku. Ale li fa fam singo. Le nga fa lo e lio. O sa fa mo informa le. Ia. Sa pa nga ngai Sam as an informer mo le. La fa ka wa lio. E ka ko fa pui. Inga nga Sam. Paulanga le me ka wa. Paulanga le banga ka wa le wa kai mo fo le sa fa mai. Ele se informa Sam, ele lo Sam, ele foi nga me. Alo mo mau lio. Sa ye Sam le informa lo. Mai ta fa nga ngai Sam. Mai wo ye cases. Wo fa pui e ka ngaka. Onga o ka wa, onga nga Sam mo mau Sam sa fa. Paulanga le ka wa le makala mai ko le foi fam singo. Ai makau foi la. En fenga mo mau di ol menga. O ke le lenga ai le po fele la along e la ko pepelo le faiso. A le fa elo e lio. E se mo isa ye se. Sa ka wa ke le ye yo sa mili. Un ka nga le malanga nga nga sa fa ye. O le sia vaenga e lango la le tūlanga le wa e sa no e man Lei'ataua. Man tua whafine mo i a eyewitness. Sam le sua. Le sa whataltan noa mai e a seta. Ia o te mana tua. O le mau fo ia tamaitai. Lātou te sila fia ma o lātou mana tua ina. Sa a vea lo lātou tua ngani. Whaatasi Malaysia o lātou tausonga. Ma informa alongo i tino ma le ofisa o leo. Le tonu a lau wa e wha manatu mai le vaenga de a lewa taulo ma whau i le temina mai i lungo e asiaka ia ko whawhinga i o sa le tonu lau a manino i al vaenga de ia e te tau whai a lau na tapa i ai i al kako vaenga i le kai me koe wala au wad wha msinonga ai meisia o lo i ai pine wha mau a asiata i tūlanga ia pe o na iel wha tanonga da pe o lesi vaenga o tau i o langona a Lei'ataua. Fatua i fai o manatu. Nana tutu atua i nai o taftafa. E te tali nai le tau mawhai o puloku fo le lafi le lua vā malau ka mauru po o fo le ko karangoa. Wa e pei e fōringa mai e fia kamalelei mai a le mea monia. Ma kwa ia lele kamera le ai mo kwa kamera mai foi lau to fatal no ngalen na fai lo na e kai se fulu mi ngukia e fai e dua tadi ai ado wa ia kadia lau ka mauru po a ele fa manga kwa ia puloku wa umar se fulu mi ngukia ele oso mai a pe o vaenga le tau vatu se Suasua ni tu atu na te mautali o lo fesiringia ma ave sa o ye
o le asa tau matatu iau tau pepelo iai, wa uma sam le ua mariu, ke ia ua kou le koe pisa iai, a mai le sam longa kolu, le ua ke ia ua ngimo aku, o mea ngai whaali mai mo mea whau mo mea pepelo, ana na tua ina e ke mau upu ai foi se kai me ora ko felo inga mau kamai, a wai pe fo inga mai le o fasi ko orua oi, ia le mo ko ka va vale a pe a ko felo, Yo, o se uso ya morio ma le uso ya pulo. O ke masangi le ia, ia ko ia morio o ia la ka mai ka mi fenga palo ka pulo. O masangi me ya pulo ko ka si mo leva ke ka sa. O ke no le ya foi la ia awala pulo ku manga si. Ia male la vai ka mai ka wa kulava. Ai o le si foi ku foi ia ka ke mga ka ka le mu se pai mai pe la sa winga po fele anga ia lam ka o wa langa ele i kango fia ia mo ku kau ele i kango fia ku kau mo ele i kango fia pom e pe of kusu se inga lava ia kango ia ma mo ke ka die foi kai pupu a sa o e sa o ia o le ke mai ka wo foi ai ai se ni de per ma ko mi linga ia po fe ka ia ia o le la ua mai a foi ona e fa so mai mata tal noi mata upu ia fa msnonga le so ma o la so fina ngalo ia le malanga le al komikio o ka ko siksengi o ko le ua o samo o le ale mafuanga o la so sila fia o le mafuanga wa nga ia samo ia wa fo o le nga lava inga ile nga kai ngusila ia ko ke le fongi sa mo la ko ia mbese la ko submission a mbese pa ma mo ka ka sa mo inga yo nga ila ko so sangi mai ni ka pu le mga mi e ngusila ai e ma ga ia fo le la kikilo wa reng ba ko sa ngo ia le ele ko ia pe sango fo le sa hai commissioner fo ngai ngusila kai mi fo ko poi me ia le ko ba ko sa ngo ia a pito ia ka uia pe yang ko ka ka ba so le kenge ele ka ua po aile komiki a o aile para pokonga pele mea o ka ua ole kule o ka kukanga ka inga e pai ka submission langa e ke le pengpiki ma ke le manguia o sa mo e kua ko le mele ka ke mafokau ja lenga ba ku le ka kala ma ka ba ko o sa au piko fa ku ka kala au piko le si banga ka ua ola ko ka si va lo fa ka si va ngolua sikseng ia sa iro mga ko le ba kalanga ka upu alo ba ku lo sa ngo ia piko ia ke aula ia o se mka upu e ka ua le au kasi ia o Samoa i so se kulanga lo mo Samoa o lo a mo se si lava i ku lo langi mga mia submissions le pe la wa le ba nga ko malanga pe o ba nga le ia nae ma piko i la mai ka wa ku le malanga le ngau kano ingi o le foi fa mata o ye sa to komiti la lui i mo ku sa ke Christchurch wa pe e pe o la tau whaalongo atu e pe le o malosi ke le unga inga i lalo Christchurch o le tau mawhainga ina ia longo maua uma e tangata anu o tātou o lo in nai tu o le akungu ia kulanga iai i hapera hu ni konge la fo iai masalo o leo lo fa poko le i funge le ka high commissioner ia mala ko fo o ma ko le fo nge ia pe o kilangi le ke le iai ia piko e weli konge ia pe o Christchurch se ngu fo le pasima ma wa ku ele ko mo i mo ele ko kere pe o weli konge mo kilangi lo iai banga ini singu ku aku a kimsalo weli ko o kilangi weli konge Christchurch o lo e para pokonga lo nga lue ia o le aso o mautua le aso e whaamuta ia o lo mo tau tasi por kasi mer sulu ele uti o ila sisi kai me o fau o tau e toe Fai'oa ia i ma le pātia le green ai me se fo ia le fianga fai pule le ai na langa i lunga le pili lea o toi tau pule sa o tau Fai'oa inga staimi ai le i tāpunia ia le aso lea
O le ka mau aku le singa Fetalaiga le kapunga le aso. Ia kongo se o la se kulanga o iai a lo iai le pa mo e Fetalaiga ia le kapunga le aso le. A kongo fo se kai po le ko pa mar si au mai ai. I pongi ia sa mo le nga ka fo fo ia o le pongo kele le ponga le la pa out trust ia pa penga po le Pacific Forum leaders. Ia pa penga po ia komiti la anai mo pito. Ke longa banga ngalo I peso kanga ma faipule ai mo le kule tu yone le ka le pa ma popo I kem salo le el pa mo ram salo lo ngolu e so fo ya kele ai ko pa ya kele ai I kulanga le wa le lo kele ko inga e ka ia ku ia lo ku fa kasi ma ko le fo ba Talo si ia o tele ni a submissions o ia ni taimi. Faisite leo le no mela le nae e peo na e sa no il taimi o mawai. Ia a ole manatu fo na le ova ko ia le fa ingo ka ku kanga ka lo New Zealand. Ai kalo si ia au sia le na fa numera le angai e pe o tiltilo atu I le mau fo ia la kung karkar ngoi crisis fa de mana la ko de me ia a fa pe o lo ia se fa tonga e mafa ma losi le ka la I le se no fanga o to tele ile tunu ia ai fa le angola ia I kamai fa ngumela ia ai ia le manatu o le temi fa pe ia e kawanga ma ko yango umai pe la ai ia ma ko ma mafa ku le yo me ia lo te tele ni so o te toi ia ai o le fai taunga la le la unga inga iai o le fai kaunga muli po le e whanua. fai ko lo ngolua ia ma ka ria ka wa kere fai ka lo ngolua wa a pase fai ka lo ngolua ia o ko ki lava mo ki ngo foi pase fai ka lo ngol ia nga velo la ile kula fongo pela fai ka si le ka wa fai ka lo ngolua ia ai mo so se sa mo foi se me o fonga ka fa lo ngo mai ngai ka pu lo kia se le ka foi ka ko so si sa mo ai fai lo loko mo loko aku ngau ka wa ku pingo me o submissions awa paku ia ka ko emaili me fapenga ele ka o kena singa ngi groups mo me o ia ngisi fo longo fo ma ia me se lunga le kule I maku ia lunga north ia wai ga foi kele sa mo ia ai ele ngi la ko fa ko konga sko kele kai kusa up north ma lo Christchurch ia e ka ola ia ele ka kukulia ngi fa ngi organization pa longa kwa sa mo la ko baku le email ia baku ia information nga ko ke Facebook o ngai ko ke mai ka ko social media o ngai ba ko umba mo information funga nge mai ko submission o ba so mun buli lava le la ku e fa marusi e ka ko oral submission for submission funga sa wa ke sa wa in ka ar ka nge le ngai lava ia ka ko mo ba kuskusia ka ko submission funga kuskus ya le la pa ba so mun buli la ku e ngai le oral submission wa masalo o la o le kele nga wa po ai ka ko ia e fa pe fo la fie se ro ka pengi or submission ai o la pa fo o ku ia la ko funge ka ua o la pa mo ka ko sui ia a kongo ai lava e sa ngo nga ka ia o ka ko mal nga ke masalo la lava se sa ngo ai o singa ngalo manga o sa mo ale la pa mul ba so nga e fa lo ai ka ko or submission al ke minge o le nga I lava ka ko kuskusia kala kuskusia fai longo le o ke lang longo inga tu yone ia mafuanga lenga lang longo inga ia mo lo longa ia o longa fai ngo fia mo ko uma o kusia ai e ko fa fo mai le kula fongo fai el privy council kasi fa lu e ve ka koma sixeng sa mo pa wanga kuskusia Se te New Zealand io ele kere se kala fai pa wa manga me kusia email lo le email lenga ba ku fo le le o le GA nga at parliament espera fa sa mo ma ko yom kai kusila ki uma GA at parliament dot govt dot nc nga ko fo e mo longo o le pasa por group
so le kele kuskusinga nga o mai kuskusi uma ya ia yo ko se si le kau le kau ya email me ka ko vole basa message ka ko vole ba ku le tracing ya pa ka ya la ko ko kele la ko email ko ki mo le ko se fulu ko pula ko email me o nge fa ko ko kala ma ko email me fo ya la o ke ngo fia ba ku le email mano o ke lo ka o ya ko iki over course fulu email nga mai ya la ke ngo fia ba ku le tres pa ka ya o ko ngo foi o singa fa la ko sa mission kuskusia ai fa me ke o ka fa ka po le ya ngai ma ya ia o ba ke yo sa mission nga ka ya nga mai po fa mo ki le pe fi ka ai okay ele se me kwa ma ya ele fusi wala fa umi ai wala ya o ke lango inga wa na tala fa samo kana fa samo ia e ni singa bela ko submission wa pu ke fo submission ko inga lo ma ko ba ko ave ave le se me oye ele au ele fa pe la que le wa kasami nguki kasami nguki sa mo ko inga lo ko pu la ko ke fo ya email ya kongwa ia atonu e uia ona o mata upua nei ia te tau an ta pisa pea ta wana fa fonga mai la tunu o tatu ta pisa pea ma la lafo ia manatu ia e fai ia wa i mai ia le fa fonga ma fina ngalo o reisi sa mo fa kuku nga ka fo de inga la ko fa ko ia le na tonua o reisi vaenga le o le sa sila ile taimi le nei le anga ia tu ma le lau ina tu o loa na tatu o tunu ia o tau ina i aukilani e pe o tau mafa o isi koe ngā o loa foi o ie se whaafetawa inga ma se tau sinionga ma o loa fiki e ngā kau whaanongolongo i la kaimi wa peo i ngā ale a wa i ai ma o kasi e o ka kaukangaka o la se ma tau i e lau sunga ni taimi le nei e le o kai nga lava i ka koloye sa mo sa mo wa mo kwa o kia ka ko kalo ba ngai po ia skam fo ia sala matua ya rawano o ka fo ia mai ka ko kalo mai sa mo ia kanga fo ia mai balele ia msalo pe nga se lau se ro fulu kanga ele keling kalo le sa we ka se fa lo en fainga pa ka wai ai lo ye fo ele ko ke fo sa mo fo ia me nga ba ngai le usole o le koko sa mo ia aso ia pe ang ngusila sa ma ke sa mo me la ba sa ngi au ma fo le kai mi ma ko fa ngai me ngi le kalo container kalo wa sa wa ye fo me container kalo o ke la ko ko ma ke kile se fulu valu container ba sa mo se fulu valu o no mo a pa ula lo ku fa su lima pe se fulu fa container was yoki ka nga ba kai okay ale ka uli kalo la sa fiki la foi sa fiki la ko ia el ka ma fa kalo ka ko Pasifika ya me se ka ko sa mo nga ba kai mi male ma sa orka nga pai lava sa lava i lalo le valu sa e kai mi o le in container o le kwa oki lava la ele o kele yangi o loa sa mai sa mo kai mi ngai o le koko le ke fa lo ko pai lo inga lalo le koko o kele nga lu ku ila lu Australia wa ngai pe sa mo le koko ele foi ka oki ngai la ko ia ele o kai anga lava le sa le al ka ko lo mai sa mo ngai ngusila o le fo vai lo inga ma ke a kuila Hawaii Amerika ya o ko ya ro ku le ku le Australia ye pe le la wa vai lo inga ka ko ma ke kilo o mo ma ko le kwa ka ma ke ki sa ma sa inga ya ele o lava pe aso ia porque mi a o container ye pe o se full bar container ma ko dio le sa lava ka lo fiki la ko ye le o fa ve fiki mai ele o fainga ka ko le i o roa sa mo fiki po se sia ko ele o fainga el ma ke ka ko sa mo e pe o le mata watu wai e Masani no fa longo i Polokalame le sunga ya tavai ma se tasi fo i o tamari o le tunu aluka ma fa po so e va pe o ina le tasi market o lo
o seri ele nae e fai lava ia ua pe o lai e fai maanga i lana whatoanga i Savai ma toi fo ia tu New Zealand. Se maua lau sunga i tūranga. O ke longa o le kalo so alo ma la ko funga le kau mai kau wako. O ke masangi fo i le uso. Ia pesi la galava whakoanga ma se la ko fai kau whainga warbaanga ngā le whaia le speaking si fo i le sa la ko whaia le kalo Samoa le le o tasi make, le se tasi make. Okay. E le o lava sue foinga. Le whai se kaka ko kasi o ngā o supply al make kinge ia angu sila. Wa a pai mai e pengenge sala la wano ia kalo ngei a se lauri mas kanga. Ia jalo pe kai koru masinga mo nga shipment. O so alo ia pe folinga mai o langa ia lava pakoanga le kau fai ai. E le o se wa aso ia. Ko kele ma ko sa fai me na fa kau kalo. Ai me sa vaenga le o mangi la Westland. O fonga o le Petersen. Ia wow. Wa fonga yo skamasia wa faia ia le ia sukala ki Samoa ia o Sua Collins ko kele ma ko sa faia karo ya so ia ele ama ko ola fa ka le kalo e fa ka banga fa ka kalo Samoa e melenge yo mo kele ka e kalo ai mo sa lo si de kwar ko fa ka kalo Samoa ke mi la mai ka wa ku lo kalo le mai fa ia ko fa popo e mal fa ka le mai ba Wai rinka ko va o regular fo le o Samoa ma mai yo lo Samoa. Yo wa kile anga ma fale ko ka ko make. A ko lo isi ko panga fo minskaya olo. Ya marisunga marifio ko ile minskaya lauli. Mo se fo fanga I kako pro ke ki e fange. Wala ngale fa pe fa pro ke ki ma ku lo ma fu mai ya fo ngange ya mangwio o ye pro ke ki fa. Almost lava ongo masinga leiba masinga foka makanga vai ile manguio pro ke kia ya mese kalo fiku leiba masinga mo porka ngisio fala au ya fala ko kola nge ko mako fa ka we hotel so sa mo ele fenga me va venga mako fa ka sa mo ile hotel so sa mo ai mese va ye wa ku so nge okay nga fala au la ko nga pa me le ki kilo sa mo ka mo mai fa fo o le ia o le kalo ia malea ia kalo mal koko e pauanga ia makako export ke le fo le maingo ka whangaronga whawai kai pe kasinga kako export ke le nga ia o le maingo ka kai pa ia talo sia ia I lumanai a tonu o le a te le se swinga o le tātou tunu ia I tau mawhainga fo I le tātou whainga malo fau o ro iai ia ina ia mwhai ona whaamaria ina ia maketi uma ai tu ese o lalangi o o Afiafi o tātou tangata. O le mātau watu Lei'ataualetaua te le mai loa I sau whaafonga iai. E whatarnoanga fo ia kai o le kuangai. Pi o le ua mai a lātou whanotanga. Ioi. Pe o le maka waku iai wa amaka on ka penga le ku le a wai ia le whainga pālota o riori mai. E me se la le isi tū le pe I ka ke pe kau maari e whaalongolongo atu iai. Se ua ese a manga ko inga ingo siringi e langa media foi lea. I na ua mapunga mai fafo le makua I maa losi lama ore ke e whaamau kuinga per ke e whaamasino o whaamasinonga le tātua tunu. I pili fo I e kolunga. O la sa ma kau o kau I se me ua kupu I sia wope. o fio ko e vai ke fonge sia wo asu sa ma sa ma ka lo me sia wo le ngo vidi wo vidi wo ka wa ngalu e ma lo fa le ma enjoy ngai ka sa ngo ko lo so fu a ku nge me fa I di mo ma lo ri o wa au ma ko nge mo di mo ku nga lo ka ri a me se ngai ia wa o le mele ko nge o la finga o ma ku fo o ma ku fo o ma fo long kai ma ka ri e ia le video ka ka ko ia
Ia. Mo. Wala ka pili o ka wa expire. Wa tili. Wa obsolete. Io. Ke ula ia wa kakau nga masinga nga koma masinga nga malolonga. Ai ia ime fa porkiki ma le chapipi. Se ele fa pela pa o le chapipi pe alwese. Nga paul me ku ia ako nga ingi me fo mo ko inga la ko ia e kava si o a ko longa kai mulmuli ako nga e ko se me fa penga. Ai ke au ele kakau o sabe o que vai fazer eu lo foi sa foi nga sa va sa fu su foi so al kana kai ma ba la nga fori ka ke lo ma ko ala so le ku ia pa wa me la pa ka kilo pa ula a mo ka ko ia la ma ka ba nga campaign ai le foi ma ka ba ma ko di foi ka ma ka ba e lo ma ko foi me la nga ye ma la wala la fa la ko campaign ma ka ka ma ka ba foi la ko ma la nga le fa ngo fiel la ko mai ko kako kilo me lenga mai pasko ele fa ngofi e si le pula fa nga ka la ko mai ko si le fa ka mai ko no winga e ka wa nga ma ka ma ye ma mai ma se la ko ye po se la ko sua pa se ma ni po se fu le fa se la ko sua ye ma ni ke lo se fu ye kusa apa ma kusa ma mo e ma ni me se ke ko fa fanga da Koi fa foi uma mai povi an marora fa ela ko pa povi so io vai mo po ai ba o ye nga pa la vai la ko sua wa ni ka la ko sa ngi nga mo ni ka ni ko ai ba se o la mai mo ko nga mo fanga pepa me ka ko fanga pepa mo o ke no vai ko sa ngi va ngi ma mo po mo fanga pepa la me malako ya ke ni no la e wale foi le la ma ko foi ti pensando pe por causa nga fo ma ka ya sa ngi mai le fast ya o le vang sa ngi aku le fast le vang sa ngi fast ko ngo mai ya le fast foi e vai se pe lo ai ma fa maro si la ko kula mai ya wa vai la o si la so foi ngai pe po e pa ka ngi o funga long ngo o ke si ka ko ka me fa ia ngara mal ko aku ape ver kwa ku venga kwa o fe fole le mau sa uru wa kumuia la ku sa wa kumuia ia la ku venga fa ngor ke le hola am salo le o kasi vai ko le hola nga ku wa lu vai ko lu le nga mo mai disiku fio sau po ara va o se chengi ia le la fora o fio ku mo al mere ko ka ka wa ile mo le wa ia mo al mere le ngai le ko ngofo mo ai me ai mo le o le la ka ye mo ya o la so nga wa so ya sai mo le se wo le nga fa ngai mo ia ngara ya ke ni su aku le se nga wa nga o ka me ki po nga la ka ho ila lo le sam lu wa ve le sa wa ve ku ngo la nga ko ngai la le pu a vo le sai la lo le pu a vo le ku le sa mo le ki nga ko le se nga fa ngai mo ala wa ai e pe o mata watu na sia wo pe wa vele fa leo mai e office of amsinongo e ku mau pe la ko ke ongo ku la fongo la ya e lo te ma vo fono ya akuso e pe ko fa no longo ko sia wo pe ko fa penga nga longa pe ko e pe ko makinga kenga ya ro fi vai ko inga pe ise me wo kupu o se mea makanga kele mele wo kula me fa masingo e fa lo la ko ke e pili nga fa wa makari ko ke momo sa ke le socio o lo ia sa fa ko nga fa le ke lo ia ke el mele ya e fa ya ai ke le ngo para me nga le ko ku fa masingo ke nga kai a ko ngo ka yese se lo ngo long fingar ya ai o me si lo fa ka ngule finga ngalo o fa masingo e ke el mele ka mai ko se fa valor ngi me vai ma kau kia ya kau se fe galang kaba voile o akila voile pula ya kau se fe galang kaba lenga pai ngi me paria kele la ya mo ko ya le la kula me fa musingo wo kwa kula i mala me fa la ko ke ma ve senga le piti mai o ke longa foi o se a vai nga fa ngo fiele fa ngi si ka penga ia fa au se pili be se ia me ioi tatu tal sia awa o le sia vaenga le o le pisa ia le ku
o le vanga ia la ko lua vai ko o le ale mea la san kuku ai o le whanga pāro ia ioi o le whanga pāro le whanga ofera ko ia lua vai ko ia le pisa mai le po le vape e le mo se lua vai ko se fa au kai ngai kanga o le lopo le ko inga pe ma alili pe vela ia loko ngai kanga so tūlanga na e moni ia lau sau nuanga o le kirikira ko ia o se mokwai me vale ale le sanga whaau ruru malo pea ai o le aua e le ngata o le ua umana wha ma oti mai le ke aloia le asosio aloia le ua ke ua kako whanonga aku o mapunga mai runga ia whamasingonga ia whamasingo ia o le kirikira ko lai o le oi ia se me koe alo ia e pe o le fusuanga voi lea ai voi ia George Stanoma William White foi lenga faltivoli ia so ia o William White o le kama piko sidi nganga ngo fia maka ia langa fusu ila so ile mol me ole alo ma le leo langa defense mo ko ngaka alo lo mo George Stanoma mo ko I fiu ia e pe o le menga le baba ai ko I sia wo so o vale ok lo fala wa mal fala la fo ya kulepa mo kulanga fo le sa fala lo ngia ai o ke mi ngai kanu mainga mo fa nga paro e vole lo ko inga me ka o me le anga me le vole lo ko inga me ka o me sa o paru fa kasi pe o paru nga me ai ko me ki pepe vole o paru fa kasi ka le lo fa ali mo mele ka vole ka ko mo ko lo fa valea ko lo fa valea fa valea mele ki anga no ya se ka me ki ala lo fa ia ma fa sa ka me ki kusala sa me se kulanga nga we sko inga ai lo au ke fa lo ke ko inga la le pa ma fu pa ko inga ia o fa mo ala va pe o pe se ka mai fu le ma ngasi ka me fa nga la ia wo le ia tu le ataua e lo wala ngona na e pe o le o maka wako o le si le ia le fina ngalo le e fa pe o se o tangata ia e pipi o ka for ko inga ne ma fo va pe ia la kama le I lo wala ngona le o la kama le la fa pe o ia o longo fa aulu ma lo fa va le o fa pe ai pe o le o nga ko li mongi ma ia o le sin nga ka ka fa o so le ia o nga isi la vanga ia pe o la wofo o lo au pe o la wori nga o le o nga ko I mea wori ia ai la wa okay masala fa esa o lo sunga era go ve aku ala ka fo ko inga ia lo fa fe ngai ma ka ma kulepa ese la ka mai malanga kala ka suo fo le nga ka suo pe ka ma vale fo ai me o falo ko ye ka mingi so le o kwa su ia ele o se kula pa le okay lo pa le skula pa lo ke masangi so aku ia la auri lei lo para so aku ia la auri lei lo por algo inga fa vale vale le o vale ai la kamari e makaukia kako ngo sai pe ma vai ko inga wa o salo anga le por asi fingaro o ki a kor pa ki le wa ke le vai ko ska karanga vai e suia kule sa o ia le pikopo ai le tu maro foi le fionga le pikopo le kala foi le e vai ko fa mai kula e le ai mas si e ai mas si anga va eu ko e la kala ka ya e la kala ya ke msalo fon ko ele afa ya le ka vai a fon ko foi le wa ka lunga fon ko por var su pasenge o kai nga ya ke va era foi o que mai ngai ya o que kai o que sui kai ko o que ko mai foi lo pusile o nga solo fa ai o ko o que ko mai la ko kambale o morio ya o la cofia milionea no morio o vai a wo ali o
ona silanga e ke loa foi malinga ia wonga ai pe o lesi mta o e fia o yese sta tala le nei aso Lei'ataualetaua e pe o le maka wakori le fa pe aka ika iu o kai solonga manguia uma ia iku malo kai kasiole e me sai iku malo ia o le HRPP ele milionga ale fa kwa le wa umanga nga fai me valea nge kambo pesca isi le si kora ku ko ar foi ko fai me valea le si kora ku kama ia sole pe ale fai me valea se aso pe mai ora sa matau ia Ya ho pe ngamo ka ka pelo pasangi sembe. Ale fe pe fa ba ba dia. Fai la ngai ma ka ngel fa bau. E ke fiwa fa bau ye ma ngai. Fai foi ke fa ba ba dia. Yon me ngai ku. Wa o le la bang sa o bang ngo le miska. O le angol pake. O le angol poroke. O le angol fai pure. ia O e piko ku le angol fai pure. O komiki. O e piko ku le komiki. O suyo o ura e maku kongol komiki. Ke vai aku pe ka fa kamala ngu la ko suya ave kongol komiki. ile le sole E ka le kofi fa pime fa lape ya. Sa wai aru I fai ka ko suya ka su le ai. E ka kau fo ingu. O sira sira le lei. I la ko suya ave kongol komiki. Langa o le milionga le be. O le 5 milionga le be le ka ngoi. nga kongo A fa le kongula fai pule. Fale kongo komiki ngor fale kongo suya ngu. Yo woki a korporo ke. O le menga. Ke lo mama kwa le oki o funga o poro ke ki kuya. O ngo le vai o ka aka ye e kongo le komiki ma le fai pule. Ne o ka usa ngo sa wale miska. O le leanga o poro ke ki. O le leanga o fai pule. Ai fa mai miska. Se o langa ngau e bako kope fanga. Langa e langa. E lenga kang mangu e kang kongu. Ai lo lunga le economy le a Samoa e lo lunga kama ai ngo Samoa le kanga o le le kama ai ngo o la ku e le sa ku le la ku ai le kanga o me o manga o le polo ke ki la le ba ku mas o ki fasa o le e minska fa fanga ma ku polo ke ki kanga ka ma ave ku pe kanga inga ru ka ko fa fo me kama ai le balo ia ba ku la oki fa pe wa ri foi me wo ke ko la ma ka ko so sangi mai fa ongo eu fia me so sangi ale o le po local po ke ki ma fonga nge ma le ngai o po ke ki kongo o kumalo ya o ka pu nga le nga fa pe nga ka ko po ke ki e ko pungi le foi mai ka ko ke lo me nga ku fa ka ngo mai ku pa ale pa ka lunga ya nga foi po ka se la ko me ngo nga le fonga lo ko fa le la ya nga foi ki nga ka mo yo pesca yo ki mai ya ila le pure ka o ki mai o le la mai o le mea ke o foi mele lo le mala mo foi puli la vinga le 5 milion la vinga le 2 milion vinga 4 milion ai lo foi el mea renga mo al mele o le ba ko di pokia ba kun ka ya di pokia nge ba venga pa saule le ku ai pa pe la ke le ba vera ro kausanga mo me ya ai le si di pokia ele fa penga fenga proket Lei'ataua ele manatu le o tupu mai e tau salo e pe wa au kasi la wari i le taimile nei ina ia awa nei u le lei le poloketi le nei a tono le i le lanto manatu pa wan mea o le whareanga awa ngi whamata ua te tau ona se le minister ma le komiti o le milionga ka la e whaisisi ia la fua o kau o kau nga kemi o kau se plan pia le al komiki malo e se ele ka o pure pa fa ele nga yo ia e fai pule mal komiki la ya o kau ba ku se komiki foi le fa ya kau fa vai kai mo sin kai mile ku mau komiki o se kai mile ku mau le malo e foi e fa nga ro inga po ki le nga ro fa kasi mal komiki inga ilo komiki me kau fa a wo vai ko la fa le ko mo ina ka ko le fa penga wa mele ku pungi o pe wa male li lo ku le pe la mele nga fa
lau manga o ngisi o langa baenga fa ka ka kulanga mera ngai fa au oki mo ko mai kumalo o koinga o mai pa lo kasi abe ese mo ya e fa pule ye fa pe ma le oki ngai kanga ele fa ka fa be fa pe e fa ko kiki kongo le kumalo kongo o kanga o kanga bes o kanga bes il paro ka sa ngi ele la sa ngi pero campaign e fai e lo le lenga fai le kumalo mo ai mo ka di ka pure nga si dei su foi wa ka kau o nga fai se komiki le kumau e ngā rue ma komiki mo se koru masinga po se onga masinga e ngā rue pa ka sem komiki ai me se fai pure wa pe longa fai komiki ngā rue pa le e se ka ka ia ka pure a veces pule pa se komiki le kumau kongo e foi ngā rue si kumalo si o le pa ele le anga le pa ele anga la ko fai pure ele le anga le pa o le ase si te unga pe afa pe e ta pena tu le ofisa autu e pia ma le committee o le steering committee o le poloketi ia le committee lea ai te ele ia le fai pule o le ase se mingoi i ngā ian makanga dunga e dei se fe au fai pure la ko ka ki e komiki le malo ele se pa ke se fai pure pa ke le malo ma ko le fai nga malo ele cha pipi mo le fas mo se ko nga ka se ko mana ia ele mai ala lo nga cha pipi e ka ke nga e fufuanga le malo ele se me pa cha pipi po se me pa fas me la fai o le me fa le malo samo e nga ia mangu e ka ko e ka ura ia se me manga e fai le foi komiki nga fai nga fufuanga o le se o fai pure ma ko le foi aku le komiki le ku mau le nga lu fa kas e ia marka ka foi abaku nga ke pure le funga le komiki wa me le ia la voi uma lava plans o funga o kausanga ma fufuanga le ku malo ma wala me le ngamia o fa ka mo nga rola plans nga ma fa ki ngonga la le mele inga ia se e aku le ni milionga i ku malo ma fa ngaro i ku malo ia ma ba ia komiki la wala fa nga pa le singa me e uma lava fai pule le pule o le fa nga ma le fa nga ia pola me ma komiki ava ko poloka fai pule i woki a ko me mali monile me sile le wa ono le tataimi ai ta ua le vaenga le pe ona e fa ma ite mai Lei'ataua o te tau ona tilo ma sila la ia le tamaitai minsta ma le tanga duenga ai te nane fo le steering committee o le poloketi e ta pena se plan B te peila ona e a mai le ta fa te tai lea fatua se committee fa le malo feeling ya lanto committee oi lava ni tu malo o fa fita uli ma le fa maoni ala to fai pule ala ko kai fongo ona ave lola e committee le o fausia le malo e nga lu e fa tasi mar committee al fon fa vai a wase le lengo le tu malo mo on tangata ia tar se e fa fon wai o ka upu ia pe on tatal noi e pe o ka maka upu ia manisi foi fa tal noanga e pe o ka ko le o fa il kiu ki o fa i ku ngai ia pe o tal noanga al songa tu la e pa ma tupai ka noanga ai fo ia a bui ma pei ia talosia ai fatu ai so lato langona ma so lato manatu ia ngai lo langa o le kilkila ku ka ko vaenga le opposition party da ka ko ia nga le opposition ka fa le nga mere ai pe ia ngala nga ka ko kamai a ngoso ia fa fatu itu ia e pe e fatu ai lo lato finangalo ai ka fa ai uile o no tataimi se ore ko pisa ma spano rima la ko nupi fa ora se ko fa fonga ku ele o fa ele le fuki nga u lo vaenga no o fuki nga u lo fa solo ia fuanga fo menga ngalenga kan ia le wa pa sala ve bella ko por ki por mo foi kan ye senga le po fe kan ye senga yo kan ye fiu fa ku ai e kia u o nga me u la por kan
o ngā mea umara mora ka koe whangalo makangare kupungi ia ai wole le fono mai koe fisiringia ia ka kamo o padi po pano po wa mai la ku ngā umu te ka pai o ke longa wa ma la wa nga ia foi no ka ele nga ka ma kirkere a wa ma la komele nga fa ia koe ma koe fola ia le makule para ko le pa so sai nga ai wa fiu kule pa so sai o ma ko kule pa mo be kana la fa ka ngi sai ai wa fiu kule pa ka wa nga sai ai wa paru lu ma no sai nga ele se fe ko fai nga kasi au le pa Petersen le mo ki aku ala ko fai mal be ki rengo wo ki ngala o le sia vai ngata ua Lei'ataua o te lei lopo le aso fina ngalo iai e mana ia e tatu ta pisai ia pe o lena na foina na faali se tasi fo io sui fa sala laua ale nei au nanga si fonga ta fo o lo o isa mo el temil nei o ke lei lope ke sirafia o si ali o le mota o se ona tua ale sa le leu sa ke pasika ya soia ya afukiki ia o la le sa mo le sofa ya taula papa leva nga lue sa kai mi fa kasim kuila epa masia wo ile treasury o le la sirafia le li nga ia le mena nga ia le yese no pi fa le tunu le sa tal noa toi ma tula epa ile Polokalame tula epa e pe o le singa me kanko ngako kapisa e ngai kimi le anga o le fesilingia e fai ane le nupi fa o le vanga kipi a kopea le kongu sa ave New Zealand sa kipi New Zealand ia o le super la foi tula epa superannuation superannuation le tupele na o tatu tangata whainga ruenga na tipi anga ia New Zealand ia o mai le tamile nei pe on ta u le fianga ya tau papa nga kere mai ro po fe o adu e kupengi o le o kere kupen nupi fa ia ma fa ngalo tu ale le superannuation nga yo ka whainga ruenga ai le i fausia le nupi fa ia ai ono le tatami ai mai se vai nga muli e manatu e te pa iai ia ona fa tu lo statala fai ole me kaumena wa au kau mai kau wa kulmenga pe sa mai mo superannuation kula no pifa ya o ke ele será pasenge lo mangko nga me ai a pai o se kulanga kau su wala nga apa pe kupu nga me lo nga ya kakara mo ngi ya kakara o kia ai le wa fa ma ko nga kulanga wa me nga kau ka ko karo nga ma su ko fe wo nga me mo ngai ka po yo lo sa kongela ko superannuation nga vai kai ia ai ko foi wo ka karongo nge le mele se manga ku foi le fa le ku malo ke mo kwanga sa la fa fa nga so ia sa se li sa pule ke au ya worse in when the radio sa kaptengi lo black so le ia se sa pule o ia la pule nga sa o pule o ke mo kwanga lang kala nga fai mai o mer ke mi o ke mo kwanga peran kala ka fai ia ai me vono ke ro ko fain ka au fa ya ku ia ele mele o fa sing fain kala tikia Kerengo, ele ka uma ke o se wala ona kala lo ke mo kwa mai find a way. Pa wanga kala pe mai ke find a way. O sa ole ngo fu ma fa pula la wala fa mela. E te ula ia ole fa kwa nga funga mo ka ko fa nga malo. O so se sila. Ole la kula ma ole ya su me se kalimbe. I find a way. Pa isa wala se alternative option. E fa yese me o fa nga. Ai vai pa fankang fo fa le ma ki le fanka bo mo fa ya le se me fa ya ai ma ko le fo i le me ke fa ya fa nga iska ia o me si nga le ngo o me le polo ka ya o mo wi nga iska ka la o le pa ka ni mo le ku le di se mo wi ale polo ka ngo ke le lo la wa le fa ya ma le se si ai ki fa nga fa ya ya o le fa o le pe sa nga ya pam kala mun fo le kala ala kam but find a way ele ka uma ke me fai me ke find a way ya ole porque Polokalame nga ngi yaso mal pa ko ko pa mo le bongo ya me se ole Polokalame fai pe ya mai la ko lo ku mai foi ka ko kai
ia wa ka fiar ka ko fa fonga I lua poka na Polokalame ia ngau sawari wa la ko ma la ko ia ka fa ia o le nga fiar nga o lo fa o so bea o fa o so bea ka fiar ka ko au mai mo ia nge o sau be la ku ka ko ngau ia mo ke mi lo fa ku ia o lo ku le pa ka ko programa me se fa fonga la ku pa so foi ma ka ko fa no nge o kilangi mangele ia ma se ka ko fo pu mo nge ia ka ko fera le vas fo mo ngi sa pa ki mo fo fonga nge weekend malo matango fie ia tulanga umau le ni aso ma le tofa sa mai le ataua le ua longo maua fa fonga anga fo ia sa mo lo o fa fonga ma mai moina le ta o nanga le ni fo ia fiafi ia mo le toile anga fa aftai mo le anga fa malo ia ono tulanga pe ona ia fo ile feilo inga ile ni aso ia ai alo fangia le tualo soifua ina ia ua pean fa manuyanga ia ila le tino ia e sidi le nganga ia wala fo ia leo so singo fainga taulanga ma leo fainatu soifua wa le malo tatu ri o keliso ia ina ia saufanga o tatu nganga wa tatu tauturinga o lo faia le olo nei e tatu toi feilo ile vai asfo pe a finangalo ia le tua ia e mo le nei aso manu ia tele le weekend e te o leuso tau i soatu mai ane foi o mamaru i suafa ia manu ia le asa a lo fatu foi tole epa ma le sa fai ngal si fonga le tae fo so i foi ia mai manu ia lo fa tai fo ia tonu o le na ua mai a foi le vaenga o le tatou Polokalame le nei aso ia pe ono tatou mafutai ma lo tatou wo e Masani ia stofi te tasi le nei tunu o lo matunga luem au na inai lo to pa ia a o safarile ia i New Zealand ia le o tu le malta temus fu mo minute te ai nili tu laiva o se pese o la tai natu ia i na fa fonga mai ia Here's another song that I wrote so many years ago, and well, so they tell me. Wise men say, thank you, only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be.
Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. For I can't help falling in love with you. Ia, 16 minute te ainei nei tulaiva, si ufonga mātango fio dei baka. Ia, ma le whawhiwhianga e pe o na mori atu. Ia, wana fo e whanau whiaina o tō whinangaro ni vaenga o le aso i le whianga iai. Ia, ma au nanga i so se ana lama o lo o mwhai o na tautuai ma au nai. Tā penanga whale ainga, whale kalesia, ia po tau wha mai, a fo i nau whi aro o le wha i ngā ruenga ni maa loringi, ia, so skampangi o lo AI. Ia, e rei la war Facebook ai, whi isa ngā ruenga mōle, si pālangi, ia, on wha maa vai rolea, ai wha whairoa i mama, ioi. Ai, pe nau tau wha whanga mai, na whia, aso lua. Sa whataltal noa tua e, el Polokalame o le whasa o le mana e taunu. Whenga le whaatono nea o nangan sunga atu le epa whaafatai. Excuse me. Ia nisi fo i o ta mai tai whai pisi nisi o le tātu o tunu. Olo o a fioma pāpā ao i Nevada, i Las Vegas. E no lanto o mai whaatasi e whatu se Polokalame foi lea mō le tu pāu te mai tai. Le la o lanto te pena i nai mō le nei taimi. Salo stai mua foi nei pe a. O lanto te pena i nai le misa mō USA Beauty Pageant. O le a whatino ina le taimi o le Samoa. I le neto sanga. Nau lopo se vai taimi o au kuso. O le a tino mai ai le wha moe le nā nei tamai tai o le atunuu i le suenga ma se sueina o se la le lei se tau sala o Amerika, Samoa Amerika. Mo ne tau sanga lua fe lua se fulu marwha. O le a whai e Las Vegas, ia, o le emaili o le contact email address o le missamoausa.com. It's all small cases. Te whaafonga mai o le email e whaafso tai ai ia le tamai tai Roleni Petersen Taffy. O le tamai tai le o Roleni Petersen Taffy ia malana email address na o le missamoausa.com. Ia e te email iai ia pe a whai te mai te tala vau ia po o se tina o lo o fia a nga i e tau wā ia se alo foi teine se alo te mai tai ia po a lava ni vāenga o lo o e fia whairoa iai ia mo le tāpenanga o le misa mo USA Beauty Pageant ia o le
tamaita ile na ro Lenny Petersen tafi ia malana email address na ia e te whaasota iani ia i te whaafonga mai missamoausa.com ia e te whaasota i ele tamaita ile na o ro Lenny Petersen tafi ona u whaalongolongo mai le napo e le eise tamaita i California e pe fōringa mai e tolu ia stete le nai ese mai e nai lo Las Vegas le nā olo iaia nai a lātou sui tapa Alaska Oklahoma Phoenix Utah ia ma Las Vegas ia ai e te taua ia tairo iai ai mo leanga o le whaasara lau atu ma o le Suasua voi le nā si ufonga le tai fau o lana sponsor nā mo le neifa moe ia ua o fofua e la mātou whaatonu ia o la mātou au nanga lea po o la mātou Suasuani ia as a sponsor e wha leo atu ia le taumwhinga lea ia na ia foi te maitai oni tuta ua it's not all for there's only a beauty what do you look like but oli tuta ua no maua mai le napo o le atina enga o te maitai o lo tātou tunu ina ia tūlai mai whaataitai as leaders of the community i le lumanai ia pele o le ai a mata mai ai sina wharapitonga to i titi mana ngau po sau pisi nise ioi o tūlanga nā ai langorangoni langorango ifo la o fai pisi nisi fo ya ka Samoa ia o le teme ale nei tātou te tutu whaatasi ai langorango ia o whanonoa ino o maua le tala o te le mai loa pe moni le anga e o lau alunga ana mo le meo le tala o le waia musoi no noa o maua fusi whamtalanga i stasi fo i uso le vau na whaisana au nanga pisi nisi tono le nei atunu ia a ua maua le tala ua le o toe iai le ua unanga lea o te le mai lopo a tūlanga ma fuanga ia pe o le tūlanga leo le wa ai i tau mawhainga o tātou tangata pe ia ne mea ngā o le whaapunga ngā o le whiawhia pupu pe u whape ngā o ai pisi ngisi manisi tau mawhainga e aro luai le umi e pupu ua aro ran ngata mo ai o le nei wha moe o ta pena e ni ta maitai a me se la ta maitai leo ro Lenny Petersen tafi ia malona au waa na isi mafine na pe o lo ngā lulua e foi manisi o ta maitai talavou te rei lopo ni o lantou walo ia e fai pisingisi ma foi ia tene talavou ia se tu sile leo nta ua ioe ia male nei wha moe te le la ua lantou ta pena iai leanga o le mai aso atoa o tupe a mea uma o le o i le loku e le whape savare vari pe o Samoa whaalongo mai ari pe kongu ure ka kuke ngofai i le ka kore longo savare vari le ai o tūranga whape le a vea e vai e a vea ta vale ioe ia ai tau si ia i le lofo le maranga leo le tua e tōni manu ia ina o si a ao ni te maitai la tō te pena ina le ni wha moe ta ua ma ua te fo i tala noanga te maitai lava lea ro Lenny ia e wha pia ua lewa fo ona Afia ioe lona soifua i tūranga o tapenanga o vaenga wha pia lona winga la ia e leo se tene tuai o le malai wha pia o le winga o le tala e leo se tene fau i tuai ngā malai ia o kenge kuai o malai ngai ia
ai le whapena e vera kenge kuai o lo rengi malai. Ia ma me o ko meki e le sa ura kupe kokong. Le o la fui o le winga o le tala e iloa a wala e tapena ma su e tupe. Ia ai leo toi whaingo fie fo iso e ngau tupe ne mea. Ia o lo tātua tunu. Ia langolang mai il wha moi. Tu sa pe o la Samoa mo Samoa. Lau fafa berese. O se tala whano no o toi maua mai le tala i tua fine, i tua whawhine o Sam. I tua whawhine o Sam. Ona ua malia si vai i toi fo i tanu manala. Ona olo na alofa ia Sam. Masalo o iei ni mai tu ngā olo mau ai Sam. Tano whai. E leise se whai tio il whai umarea. Ale tina ia si vai. A whai o lona whenangara mali e toi foi. Ole alofa i sion tō lua. E le ngata o ni manatu whapena o lo o māua i ni mai. Ia, ai te tawa o na lata pe ia i langa o lo taalafili. O lo iai foi masalonga i le mafua anga o le tau fiofi umi. O le manatu o nei tangata. E tau fiofi pea ia. Sunga ia san. Ia, e le aila o te whanua noa o no si vai. I lona i si ona to lua. Au te leo whanua noa o na i whapea o te aru. Le i lo manatu. Tau mai si vai. O le matua mautu o le wainga. Le leia tua whawhine o Sam. O se ala whanau. Atono o le loto tele fo i leo le tina o iasi vai whai unga rea. Ina ia lata pe i. Tu sa pe le o tau fi whatasia. Wai o tele mailoa ia vaenga. Ia o ia inga o me whapea. E le mawhai ona loka whatasia. Le tupao a lii. Ia whatasia ma le tupao ta maitai. Ia. Ai tātou tālo pea. Ina ia marupuipuia ia sunga ia Sam si ona tō lua. Ua toi fo i atu ona olo nā lofa si ona alii ia Sam. Ia. Ina ia marupuipuia e leanga le leima au alofa olo tātou tua. I te tonu o no fuanga o whaasalanga. Ia ai o le nasa mua o tō whaafonga mai. Ia i le tau mawhainga le na Roleni Petersen tafi. Ia malana komiti o lo tau whaamau popoina le misa mo USA beauty pageant i America nei o le a whatinoina i le ai o Las Vegas. Ioi, se vai tau au kuso ia i le nei tau sanga. Tō se fulu teine. Po sa olea. Ioi, e tau ala wafo i lea. Tō tele i teine o iai. Ma lor ta pena. Ioi, e moni ai. O le ma uar whanongolongo. Ia ngaka le malosi o tātou teine tau vai, le first runner up. Ia se tau sanga ua sola mai ma Amerika le malo o tau vanga tamaita i la le lei mōlu tātou atunu. Ia ai tātou talosia ia i nei tau sanga ina ia fiki se laki o kākou. Ia mao tātou o atua i lunga i le numeritasi. Ia o wha moe ngau tau vanga whapea. A ole ua toi lua sefulu ma le valu minute o na tālea o le i tu la sefulu.
e o tila tuol tātou teimi, ia e leo toi umi na wā, steimi o tātou au unanga mo tātou maaftanga foi i le tātou Polokalame. Ai, o nai tū ia pe o leua whepisa ina i foi tala i le nei vai tau. Ai pe o le isi lea tala i o te ia o pe o tau le lata mai lau tō whaafonga ma sa mātou whalongo. O le mta upula nupi wha. Ia, ai ono o siali ia o Lei'ataualetaua e pe e to maadia ma le amingo na manatu, ia e whapena fo i lai i le momoli na mai o lana tō wha. O se temi fo le pe u wha maadia fo le, ia e kaki whai kaua kua. Ia o le sau sa o ia malitari i le na. Ia, e pe o tūranga na o e moni e la le maingo le tali a Lei'ataualetaua. Ia pe o le sa ngata i le pisa mai atu la e pa o whai le tangi le saina. Ia i po o fiulang ka mai wha kul sainga e whai le mea le e musu sainga. Ia, o kaumau ia koe ale o ngame. Pupu ua le tali. Ai o le mea le mana umia, tau wa vane mai fo lea. O pesa ngata ia le taimi le o le taimi na sa tō e se ai le minista o tupe i fono fo i sa maranga iai. Ai pe o le ua umale i loilonga mua e le o iai se vaenga lava o le whatinoina o le au unanga le fionga le tete fono le komite o nupi wha. E atangia mai ai ua soli e sunga whai a pari pānoa moala. Ia ai ainga whai ma whainga whaavai nupi wha e teina ne whai se tūla whono. Ia pe o ngata i le ina. Ai li liwane i le isi tū o lo tādi tali. O sei unga le komite o le tupe. Ia ai ono sato e sea le minsta o tupe le na temi. Ia le laua mutai ato nei le masina talu o na taliu i whanua le. Ia pe o le koe whalongo kwa ia. Ia ai atono o le mau foi nai tala foi mai le vaenga i le lumanai. Ia on tatou manino foi le iai. Ale si vaenga i fia pai e se tala noa. E pe o se vaenga nga i le tatou media le Samoa. E tola i titia ia nisi foi o tātou tangata ngā lulue i le foi e tau maua sina fatu voi le tu le ieringa luenga. E le tau mua aloi o te musu a tono le nafa e tau te sila fia. E pe o lau mātau i o le tu pā o matamaitai. Ai le to tele, pe a to lua pe to tolu. Ia, ai maka kwae, kau sa ua le ngorga, ai maka kwae ni rilo ki pe au kangawai, an muka o ki a sol. Au le isi a mai ngai. Au whanangolongo i le news na tapena mai nganu manmana. E le umana ia au maia i fafo le whamatalanga moni o le tau mawhainga le arkomasina ma nisi fo o le matanga aduenga o leo leo. Tapena le unga le tala whengai, le taimi e whai ai,
o le sunga ia li'o. Ioi. A o lātou nei o le e o e whanongolongo i le amaingo moni o tala. E te taulana a mai ai le amatanga o le tala. Ai sau le kala. Nganu marimanga kipi au kanga baia. E amaka mai la sangfua. Ai sau le wha amana maramanga riu. E amaka mai la sa. Ai sau wha ape ai. Ai sau wha ape ai. Mosu e wha ali le ami o tonu o le aso. Ma le taimi. Na amata ai. O na wha atino. Le sesel o na lua. O le matanga duenga o leo leo. Ioi. Ora fai fa pe ka ko nga duenga ngan man manga. E fai ak sawa. Nanga ile mai lopo fea o ku le iu vai. A kere pia ile pa ki ia. O so iai. Fe iai. Ya. Mase a mai ni mea moni. Ioi. A mai ni mea moni. Le manino le leile a mai ngā lio. Aso sa. Nga ke ile. Longo doyo ia. E ta pena atu. O le a lau le unga. Ia. E pe o isi ngā vaenga e kauanga. Ona matala ma manino ma ia. Ia. Kaka o kusikala ri. O isi a vaenga e o le ae e leo se fai tio. E leo se whaafia ta mamai po se whaafia popoto. Ai o le anauino o tō whinangalo ine i te pena le leia. Leanga o le live i lungo o le pena te whairangi. E lenga o Samoa e maka i ioi. O lo mai mua fo i tonga 50. I se atunu o le Pacific. Ia, maa kongu o kakakai. O le wano tō ngā rurue ngā ruenga. O le ae kilo a kua kangaka. O le ngoku ale o le kangaka le kau e whakarangoa. E la koe au ka wharker fongi. Me o te tau na ta pena leini au tō microphones. Whai i ngā ruenga. Kai mi foi o whai ma o tō wanga e whai ia le press conference a tamai tai parimia. E la ngona tuana o siu fonga o tamai tai parimia. Kau le longa ko fesili. O ina ia tunu nei. Ka mela li o kau kala le ku sa e ka mela e le ku sa e loa uma foringo. Ioi. Leanga e te tau nei loa uma le lorangi o ianga le fesili lea. O fe sa wai. Fe le TV ma le kaunga mangingo le. O ka kaunga wha apolo fesa. O lea le ao atu ia. Ia malo te tele o le lorangi. Ai alolofia ko ngai la le media Samoa. E o aku makere fongi. Au waika fiole. Ia. O te tau fwe ona ina o fionga le presidente o lo tau o sosi. Kau ngā apesau ko kārsanga e le malo. O lo whangia lo tau ngā nuenga. O lo tangi ai I lima. Whaila mai le tangata ia I ana mea whai ngā nuenga. Leanga o resi le poutu o mea whai ngā malo. E pe ona salalau ai nei ma nino mai le I tu vai o lau tu stala ma lau wha salalau. A wā ale ai o tau. E lei loa le lorangi mea le malo na whai. Tau nā loa ia sau tau tālo sanga. Wha mole. Ia. Ai a whai o ia sa kou asosi. Ma sa kou whala ponga. So inga kou sponsor. A whais tālo sanga wha pēnā. O le tuwa la. Leanga o le tele au tau whaatala noanga matangata. So le. He pāsia ia. Kere fongi rungo lau ma. O te tau na wha apolo fesa rau ko ngā ruenga.
Kawanga ye se ku mar kamela e fe ave e risi ya microphone sa ke kele vo ye ta wona o fa pena e ta to ye mse a min kana mo ye ri o kanga vai menga nga makari o la sa e fa o so fa o nga ko menu sunga e le mangia nanga o le ai tau poe atu foi nai tua inga i lau sunga ai le fa tunuina o leva voi lau sunga ngā duenga pa ko ngai ai fo o fa ngai ma ko nga fa e karisia ngai ya e le tusa fo lo matou i do i lo to silafia fingon ngā duenga ya manatu atu i lau to fa tinoina langonga ko ale ma nanga le nga o ka lalolangi o ka ko sa mo lo mai mo inga fa fonga ya ko me le alu fafo mai mau pe ana fa pe na mo ele pe ngar ko lua ngai ka mai kai pe ko ngai cards fo ye oi so sofa meu e mo si meu o kawan ko e fa kango mar kom singore do ave ye ko inga ma salonga ye o fa pe pele o parai va pe ke o loka o ko ya loka vo yo le official United Nation ave kangi va pe e oi ya ai o tu ala tol na le se fongole ta o fo mo le tato ngā luenga e whai ele rei. Mai mea moni, le fia malama ko ele langi. Wa au kou kala fo. Ya, e so sani fo isia mātou ngā luenga o ro whai nei. Ia, ai whaaftai atu mo whinangalo pa ia fo o le atu nuu. O lo o so sani mai le teimi, tu sai fo io tatou maftanga le Polokalame mala o nanga se fongol tai fo le ni vai nga o le Afiafi. Ai o nei vai nga o upu fa sa mo o manatu e fai u el tatou Afiafi. O le asa o tau si la fia ia i sa mo fa fonga mai. Ai mi se tatou ye lungole o le tatou lai. E ise me whainga luenga e whaatino ai le tautua le whainga sua mai e tau se osi. Osi. Ioe. Ia. O le asa utou mātau iai. Pe ise me whaatino ai le whainga le tautua whaia i umu e tau le osi. Ia kai peira o le i ofi. O le langolango e le umu. O le sasae. Ia o kau. O le asi. O le varusanga. Ia. Ai pe ise me tau se osi. A le o te sifuru ma le 5 minute ta sifuru. Ia ka akuna ka ko pesera. Ia. A konge kai mara ko kari ia a vaka i foi masama ko kala munmuri. Ia tatu tau mawaela.
O le ua toi 5 minute o le tātou mafutanga o lo toi. Ia, ai toi 10 minute o le tātou se fulu. Ia, i le nei ai o Long Beach i California saute nei o lo mātou ngāru e tuai. Ia, ai fai ua tuia whapea ia se au nanga lo wharuare se o si whango le taia whaulu ni po. Ia, tato maua pea ia la nganga to maadie mo le file mu o tanga ua o tato maua i le ne yaso. Me se o le tato wanga atu le whai ungo le mai yaso ta pena ai mo le aso sai le mai yaso whau. Pe au no tato amata le ne i yaso. O tato soifua i se o langa o tala. I oe. O tātou soifua i o langa i le soifuanga o tala. Tala ese ese. Aia o tātou mautinoa lapa. E au no tātou tutu mau lo tātou whatutua i le tua. E ui no tātou tangatang sala. Tau au no tātou tutu mau lo tātou whatutua i le tua. O ina o lo iai le tala le moni. Tau o na o tātou apoina. Tau o na o tātou muli ai. Ma o tātou whatetai. I le whaingo fie. Tātou tilo ia o onga o tātou ri whaola. E matua le whaingo fie la ma. I oe. O tula whono le atua i le whainga tuai. Ia. Toi teu tau e Yesu e le tale peina Yesu i lona taimi. Ia e matua i.
Ia le pese mai e tai o le tuanga i tasi ar tula fono. O le siva e ka ua le sole mo koi uafo au ke le fianga nganga ui ele. A tonu no to fa fonga i lana fa tal noanga le na. I tasi ar tula fono o tu o le tua. O le siva ve mai o mea keu keu. Nei o mea umanta pena e le tua. I o tatou fa aloalo iai. Ua kako ki fai mangaku iai. I tati ia. Ma fofongo tangata ua fa pena. Ia e o tatou mawala toa malie ma le file mua le tua e tawana o tatou tapa pe iai. Ia tatou te mawai le file mua o tatou loto. Ia ma o tatou fa tua atu iai. Ia o ia o lo iai le tala le leimoni. Ia e tau ona o tātou soifua mao lai. A rea o nanga nā no whanua le seo seo whango le tai o whaure ni po. Ka ki ier ka kofisiri pe ise me ka use osi e whai whi au re umu. Ia mo lea mai aso pe a angare lele atua e whoa i mai leola. Ia o tātou wheiloa iai i le mai aso whauilo na manuia. Ia ai whaafitaia lo tau maafitaina o le nia o unanga i le ni aso. Whaafitai i lau tau whaatalofa i lau tau whaafilo i mai. Ia ma o tau whinangalo whaasoa mai. Iwa ma lo lama le tufa. A lo le lango mai manatu. Ia wha malulua te whai pia whai ua pa o papa lau tau whaafonga anga i se leo soi foina. Eo e matua whai tama atu nā. Ia e mangaloa se le ato toa na unanga. Wa foi ni mai vainga ia le o lo tau mwhai lava ina ia mawasina le lei ia awale tau tuaina o lo tau po ia Samoa. A lo fatele atu lau unanga sito whonga le tai whau mo o tau umalava se o tātu tue wheiloa i se teime o mua i le whinangalo alofa o le tua a o tuila epa ma soi foina le neo au tau ona soi foia mai mani. Goodbye, my Feleni, ole a o tea. Folau le basa, le ali pule I meleke, me ingalo mai Samoa, siuta ai mana tua mai pea leau pasese. Oh, I never will forget you. Samoa ene ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ene ingalo atu.